Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, syunay anak ko. Anya ngay ta in-deliver da. Dakkel mo't a karton. Imported a lotion, lipstick, kan bestida, nanang. Ay nawaw. An-anwam ngay dagita. Sapay dakkel a karton tinakaikargaan na. Anya kumapay ngay, nanang. Ilakok Ano kasta ag negosyo kamutayin anak ko. Wen, nanang. Ipadas ko mamat. Iso na lang tawam mo ti pwistom apang i-displayam. Ilakok iti online, nanang. Ada nga ta gumatag. Adamat siguro, nanang. Malala. Ipadas mulat ta anak ko. Anyat amo tayo ngay. Mga nulin niya mga agpaisaw ti agnegosyo. Hello, Marishuni. Anya ti masapul mo, Mari Mildred? Nakitak man ti post mo iti Facebook, Mare. Lakom dagi jay, san ka de? Ay, uwin, Mare. New arrival dagijay. Imported, Mare. Agpili ka kit de. Ang mga not na magustuhan. Free delivery, Mare. Adayong ngamin ti ayan ko. Ay na masadutak amagmag na, Mare. Ay, mabalin mo't, Mare. Kasaritak ti kasinsin ko. Taidagas na iti ayan mo no agpasada manan. Ay, kitam ti insen ko aladawan kin ka, Mare. Gatangam ka di daytoy, Mare? Un, Mare. No gatangak day tabistida. Ada ti free lotion kun free lipstick ko, Mare. When, Mare, 1:2. No gumatang ka iti may sa abistida, ada libre na a lotion kan lipstick. No gumatang ka iti dua, di dua a lipstick kan dua a lotion ti free item mo, Mare. Ay, nawaw! Mayata, Mare. Ikanak iti dua abistida, Mare. Tay maroon kan pink, Mare. Large size. Sigurado ka iti large, Mare? Wow, ni pa deliver mo. Tay free item ko, Mare. Di mo liplipatan, why? Nasayat may tanagawid ka, Dagaws. Wala lakit din o marabyan ka manay. Win tanakilugan na kada, Mare, Paula. Nakalibre ak manan, lakay. Nagtuwa ka tagkapita. Sa anak pa yung makakapkape, lakay. Ay, win gayam. In-deliver da ka, dati order ko. Wal, nakangingi naman. Anya daya Order ko day jay kan ni Marishune. Imported dagi jay, lakay. Ay nawaw. Aging gagatang ka man iti imported. Di ka agungot takwartak mo tin bayad ko. Oh, sa dido, tinangkikarga am iti order ko, lakay. Aday ti salas. Mabit laang nga raw. Takit taek no ustumot laang ti impa-deliver ti gayem ko. Narigat ti maiskam ita panawan, lakay. Ay, nawaw. Ay, apo, basit mo't gayam to'y bestida. Sumahaw ka man tagitaag. Ay, apo, makita mo't tibilbil ko. Na, kasla large mo nga may ti size na bakal. Kunak, umanay ti large kanyak. Ay nawaw. XL ka bakal, san a large? Unay kan? Nas ka na makasaritak ni Marishone. Masapul nga isubli na ti kwarta. Ananwag ngay dagito ya bestida. Kasama nga umanay kanyak. Sapay nakangingina. Saan award iti kwartak? Basol mo lang Apay ngamin arong size ti ginatang mo. Ay, isubli. Tapno saan nasayang ti kwarta. Yawat mo kanyak ti cellphone ko. Taawagak man di kumare. Kumare!
Isublik to yung in-order ko, abistida. Ni, apay ngay mare. Sa magayam ngo, manay kanyak. Si kamot din ang ibaga a large tigatangam mare. Inulit ko pa eh. Saan nga rod nga manay, mare? An-anwag ngay dagitoy. Sapay nakangingina. Di nakpainik kan iti discount ko kat kumare ka. Basit lang tiganan siyak iti ginatang mo mare. Saan nga umanay a pumananga? Ay, ano kayat mo? Isublim ti bestida, taso kataklangan iti XL mare. Saanan, mare? Isublim lang ti kwartak. Ay, saan ang mabalin mare? Considered as sold daytan. Sa maysa, si kamot din ang ibaga a large ti size agatangam. Ay basta, isublim ti kwartak, ta isublik mat to'y impa-deliver mo. Ibagam iti kaanakam, tao may naalaan dito'y balay. Awan ti wayak amapan mangitulod tita. Ay nawang, daytoy laang tinsubli ni Mari Mildred, nanang? Wain, day talaang matiin jab ti kasinsin mo. Day talaang kanaw ti insuble ti kumarem. Ay nawaw, ayan nga iti lipstick kan lotion. Na, apay, awan di taya. Awan mat nanang. Amangan no inala ti kumarem, ah. Isublik ti buo a kwartana. Ngam kurang mat to isubli na kanyak. Inala na mat dagiti free item. Na mga no dagiti free item na laang ti kaya na. Ay saan ang mabalin nanang? Lugi ak no tilaang free item ti alaan na. Mabit man, tawagak man dadya kumarik. No siyak lang king ka, mapan ka lang ni Jay Balayda. Tapno makapagsarita kayaw itinalapat. Adayumat nga rod ti balayda nanang. Nalabas mat day ta Mildred. Talagang awan ti pakawanan na. Bagi na laang ti pampanunutan na. Anak ko, may mayat no personal nga agsarita kayaw. Tapno saan na makapagrason. Maya, lipstick mo, abakay. Ay, amom lakay. Waterproof day tao. Sapay nagbango ti lotion mo. Naggatang ka na kita. Ay, kuwala kay. Ginatang ko ijemol. Madlaw amay ti quality na. Ay, syempre, nalaingak nga agpili kung nakmanan. Ay, amangan kit din no kayat dama ng agatangan tamay sa lotion lakay. Extra nga min kay. Kasarita ko ni Manang Carlano kaya na. Wan man, isupay mo't nga igatang iti masapsapol dito'y balay. Anyang iti aramidom dito'y balay, Marisyone. Imayak ta kayat ka ang makasarita, Mari Mildred. Kurang ti insubli, Mari. Buo ti insublik a kwartam, ngam di mo mat insubli dagiti free items. Ay, nawaw. Saan ka di para kanyak dagiti free items, Mare? Nukas na. Pudno ti atap ko. Dagiti laeng free items ti kayat mo. Ay, nawaw! Di mo't samot ang muti kaya't asawan ti free item, Mare. Free item mo kuma, no gimatang ka, Mare. Ngam imparefund mo mati buo a kwartam. Kundi ited ka iti free item sa ita, di mo mutla ang gayam ited. Ulitak manan Ada ti free item mo no gumatang ka. Saan basta mait-ited day tamare? Masapul gumatang ka pa'y itilakok. Awanan na. Inusar kon ti lipstick kan lotion. Di mo mo ngamin inbaga nasapsapa. Dua lipstick kan dua lotion day jay mare. Awanan. Nalukatanan jay dua, Mare. Anya? No isublik dagiti kan ka, ay sigurado saan akayat dagiti customer mo. Tan nalukatan kat nga ruden. Naksayanan ti kargana. Ti ammo ka kat para kanyak dagiti a free item. Inton sumaruno, lawlawagem ngamin, Mare. Anya? Kumusta ngayon ako? Anya nga tinagsaritaan niyo, ijay kumarem. San mat amakaw? Awat day dya Mildred nanang. Ingagara na lakit di tinagurder iti wrong size tapno maala na ti free item. Naglawag nanang. Free item laeng ti kayat na. Kasano nga roden nga ita. Awanan na. No ilakok ti bestida nga insublina, masapul nga ilakok iti nalaklaka. Tawan matan ti lotion kan lipstick apasurot na kuma. Na,
Nagpuskol mo ti rupa na tinangala iti free item. Awan ti babain na dayjay nanang. Super barat lang aro dun. Mahilig pa iti free item. Free delivery pa iti kayat na. Sapay sakto lang ti lotion kan lipstick nga impaw iti supplier ko. Awanan sobra na. Inton sumarunaw, di mon lakwan day taatao, anak ko. Ay talaga asaanan nanang. Ay, logyan na kami. Kumarin pa'y mga raw. Jak amo no nangalaan na iti puskol ti rupa na nanang. Sapay lang kung mata may lakok ti bestida nga insublina. Iti kas na saan adakkel ti lugi. Pudno ka di tinadamag ko, bakit? Ay nawaw, kumplitun mo't alakay. Kunak man no, ginatang mo ijay multi-lipstick in lotion mo. Ah? Mate. Ti kunaday di Teresina, kat free item ka no, tila ako ni Kumarim Shuning. Sino kumamot nga tinakadamagan ta? Ni Kumarim Shuning mismo tinangibaga kadagitipada ng aglaklako. Ay, una yan. Agraman day ta abanag, imarites na pa'y. No apay ngamin adi mo na isubli dagita, kat in-refund na mo piman ti buo akwartam. Talagang awang pakawanam bakit? Di ka mabayin iti kastangar aramida. Lakay, tikuna ni Marisyuni kanya kat libre ti lotion kan lipstick. Kukuam kumaday ta free item, no di mo kumainsubli ti bestida ginatang mau. Agpudno ka man kanya bakit? Ingagaram ka di ti wrong size nga order mo. Tapno maalam ta free item. Ah? Lakay. Pangaasim ha. Di ka agbalin aman ang gundaway. Super barat ka lang arutang. Mahilig ka pa ilang iti libre nga item. Ura awam mo ti ginatang mo. Ay na, makonsensya ka mamag. Umay ko i-deliver to yung order mo anatang Mildred. Mano akilo day tata. 3 kilo na kong. Nay, awan ti free item na tata. Awan na kong. Pinapudno na. Lalakalaang gabi di preso dagiti lakok. Ngam ti preso day di palingkay. Sa maysa, saan ka sing-singiran iti delivery fee no kasta nga umay ko itulod ti order mo dito balayaw. Ay nawaw, nabayagan na gumatgatang ak itinateng. Ngam, awan mo't gayang free item ko. Awan ti free item. Ngam free delivery mo dito'y balayaw. Kun nalakalaang ti presyo. Tata, di lang mabalay na libre ti sang akilaw. Tila ang yung 2 akilaw ti bayada. Ay, saan ang mabalin anak ko? Ay, lugi ang matla. Labanugak pa yan nagrag na. Tapnulaang may deliver ko dito anyo. Tila ang ganan siya yung ati pampanunutin yung mait. No, saan ko agatangan dagitoy, ay awanan ati daduma agumatang kada kayo tata. Amangan no, malungtot laang iti arubayan nyo dagitoy. Malagarutan. Iti mula ang tibayad ti 2 kilo. Tapno makaawid ak mo tayo. Sa dino tinagapuam tata Benny? Iti ayan da Mildred. Deliver ko tinating order na. Apay nga rod akas ta tilangam tata. Kasano mga may. Lalakalaang tila ko. Kun free delivery. Dumawat pa iti free item. Amo na nga an anusak ti magbag na. Tapno mailakok ti bunga tinating amulak. Baraton nak pailaang mag. No agapit kayo manan iti nateng amula yung. Di kay mangi-deliveran iti ayanda tata. Wag. Anusak lang ti mapan mangi sursor di sintro. Igyo langan dito'y balay. Tatulungan kayo ang mangilako tata. Kasta at talaga ni Mari Mildred. Super barat kun mahilig iti free item. Kastamat lang tinaramid na kanyak idinapalabas abulan. Iswadya kun kayat alakwan. Malugi lang tinegosyo no kasken kwa na ti customer. Wag nga rod. Di kay madanagan tata. Adalat ta ka di gumatang. Saan lang ani Mildred ti customer tayo. Ado ti choice tayo tata. Sa bagay gusto ka na kong. Ado, te mambalin pangilakwan tayo.
Nay, nagadumot din day taan nateng anak ko. Lako ni Tata Benny, nanang. Tulungak amang i-dispose iti lako na. Tani, baratan mat ti kumarik ang mahilig iti free item. Ay nawaw, oray ni Benay. Wen nanang, lakayan ni Tata Benny. Ngam kastapay lang ti haramidan na. Awan kaasi na ijay lakay. Free delivery lang arudan. Ay nawaw, talaga nga awan ti pakawanan day ta kumarem. Ay naku nampay, nanang. Jak ammo, no anyamat ti kapanunutan day ja a tao, nanang. Di bale, inton sumaro no, saan min alakwan. Ay tapno saan nga agruam. Anusan ti mangibiraw, nagadaw a customer dita. Sa dino ti papanam tatabinay. Iti ayon da sunay na kong mapangkumangkitaan no nagatang tinateng ko. No kasta, da kayo gayam ti mang sup-supply tinatangkin marisunay. Tulungan naklang ang mangilakaw na kong. Ayun na tata. Sigurado nga ato tam amuna customer taglaklako mo't iti online. Ken tapno sanda kayo abaratang dagiti barat a customer akas kini bakit ko. Huwag nga raw, pinapudnunan na kong. Nabibit pa'y ama ibus tinateng alakok no iso ti mangilakaw. Mayat nga rot ano kasta tata. Mabalinan anayunan nyo tinateng nga imulayaw itarubayan nyaw. Ay, manualawas ang tinapalabas ngam awan mutten di Tata Benny. Hapay ni tata binay. Di mo nga menon mangi-deliver iti lako na. Awanan ta i-online mo't ni kumarim suni tinateng alako ni tata binay. Anya? Di mo namnamaan. Ngaw may pay agi-deliver ni Tata Bene dito'y balay. Kalpasan tinaramid mo pa ng barat itilako na iday. Ay, pangalaan tang aruden ngay itinateng lakay. Sapay nakangingina iti palingkay. Awa na. Di da kan kayat alakwan ga pwede kinabarat mo. Inulit mo kin Tata Bene. Tinaramid mo pa ng barat iti kumarim. Talagang awan ti pakawanam. Rugyam mo tagmula, tapno mong tiriga na. Na, di ka man lang pampanunot si Katuneng? No amom lang aramidik dagi jay, tapno makatipid ta? Ay nawa, makatipid kang agpaisaw. Ngam kasano mo piman ti negosyo ti pada tayo tao. No maminsan, panunutan tayo mo ti banlog ta. No super barat ka, awan talaga, di da kalakwan. Alawan! Wanan! Oras yak mat piman, no kaskin ka ti customer ko. Talaga alitlikan ka. Dahito pa, ipadas mo ti mapangadag iti sikat amol, wenno grocery store. Makatawar ka nga ta ijay. Makadawat ka nga ta iti free item kadakwada. Alaman bakit? Ay, nawaw! Saan laang kuma at ipagimbagan tayo ti panunutan tayo. Di tay agbalin ang mananggun daway kan managing bubukod. Panunutan tayo mat ti pagsayaatan ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi, adumdumngag. Paglinglingayan, kapayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw!
ito'y sa matay sapsapulam alista, Shirley anak kaw. Ah? Ay nawaw. Isungag pa iso. Sa dino tinangalaan yung itiday tananang. Dayon mat kadagiti gamit ko iti bodega anak kaw. Iti bodega lang ang gayam ti ayan na. Iti napalabas pa'y abulan na sapsapulak day ta alistan ti utang dito istor. Dakkel ti sana na bayadan. Wen nga rod anak kaw. No jak nakita awanan. Baka malugi kan. Ay pudno launay nanang. Sapay jak kabisado dagiti nakalista. Kasya no kuma. Kaidi pa'y napalabas atawan ti daduma. Rugyamon ti agsinger anak kaw. Isupay mo day ta nga inayon mo iti puunam. Jeda duma, may gatang iti vitamins kan gatas yun, nanang. Mala, sikat ti makam mo anak kaw. Panawan ka pa, ituloy ko ti aramidak iti bodega. Tatang, naimbaga bigatyo. Kastamit king ka, Rosalie anak. Ah, tang, ada ka di aramidan nyo? Awadag, apay ka day. Ay, ibaon kayo kumaagumatang di tatirsenak. At niya ti pagatang mo aya. Dua supot at tinapay. Tayo sigod agat gatangagtang. Ah, at ti gatang yaw. Agawaan nyo tayo iso ti ikapik itang agsapa. Naibusen ti sinamon alakom, Shirley. Ay, kaibibus na laang itay tata. Tayelo ti palaman na ngay. Amangan no, kayat mo day tatata. Isudalain ta jakmit masigurado. No kayat ni Rosalie ti sabali a flavor. Kayat na dayjay tata. Kastamat lang ti minerian dami idi na minsan nga imay dito'y tersena. Ganda ni ibusan na tupay ti may sasubot. Aya. Wan tata. Iso ano siyak ti da kayo. Gumatang kayon. Naimas matlang dayta. Awan ti pagbabawyan yun o kwa. Ikanak man nga raw iti dua supot na kam. Ay, wan gayam tata. Nabiru ka kung tilistak ang mapukpukaw. No saan abisi ni Rosalie, ibagayo ta umay dito'y tersena, tapno ipakitak dagiti utang na adi pa'y nabayadan. No kasta. At dati utang pa'y gayam ni Rosalie ditaw. Wan tata, dyan duma natawanan. Bayam. Ibagak iti kumarem, ta umay dito'y tersenam no mawayaan. Agyaman ak tata, mabit lang mangalak iti supot. Nakabaybayag kamot tatang. Imbagak mo't kada kayo. Ikapik itang agsapat ti tinapay ngayong pagatang ko. When taadaw tinagsaritaan may ti kumarem. Anya nga'y tinagsaritaan nyo, tatang. Te, may papan iti utang mo. Adi mo pa'y nabayadan. Sa anak mo't tingay mo't utang Nabiru ka ni Shirley, ti mapukpukaw alistaan na. Ha? Ay nawaw? Ha? Habi kasta ti reaksyon mo. Una yan, nagpakita pa ilaang mo't day taalistaan? Kanyat kaya't mo asawain. Di mo ibaga. Di mo kaya't abayadan ti utang mo iti tirsin at ti kumarem. Daklagat at day jay tatang. Kung naklakit din no nakalibre Nakalibre mo ita sa asawam. Ay na, dakil man kinsaan. Ti utang, masapol ang mabayadan. Awan nga rod ti kas ko tatang. Awan ti ibayad ko. Makisarita ka ang itinasaya at iti kumarem. Ibagam nga inutom abayadan. Day ta amin ti utang mo, Mari Rosalie. Nainayon ti bagas nga inut-utang mo ide. Kwa, mare. Anya day ta, Mare? 500 lang buti intugot ko kwarta. 8,656 ti utang mo kanyak, Mare. I-advance mo ta 500, ta isupay amay kasay. Sigurado ka, mare. Okay lang ken ka. Wala, Mare. Basta inutom abayadan tinabate. Di ka madanagan, mare. No, at dati kwarta nila kay ko, umay kong tubayadan. Agyaman aklaunay, Mare. Awanan yaman na, mare. At 2,500 nga advance payment ti utang ko, mare. Adamit la ang Gcash ko, Mare. Mabalin nga isend mo ti Gcash ti daduma, Mare. Ay, Wen,
isurat mo ti GCash number mo tapno nalaklakalaeng, Mare. Ay, dakkel nga agpaiso tinaurno nga utang tayo iti store ni Kumarik, tatang. Talaga dakkel Kasanaw, utang ka nga utang itila ko na ide. Agraman meriendam utangam pay. Masapol ang makasaritak ni Oscar. Tamang ipauit iti ibayad ko, tatang. Nagsweldo utang at aya. Sapay awan ti 15. Tinpay lang ti pitsa ita. Ay, ibagbaga ko na iti advance. Tapno nayunan na ti ipauit na, tatang. Kita manakaw. Husto nga minan ti utang. Iso dumakkel ti utang mo ta kumkumpormit utangam iday. Uray saan mo ta kasapulan. Ay, nawaw. Amok dagitan, tatang. Sana masapol nga ulit-ulitin yu. Hello, Oscar. Oh, nag-aawag ka mat bakit? Anyan di masapol mo? Nagsweldo kayo ka din, lakay? Iton akin sibay bakit? Apay ka day? Ay, nabiro ka na ni Mary Shirley, ti mapukpukaw alistaan na. Kat dumanon mo tin iti 8,000 plus ti utang tayo. Ay nawa, nagdakkel mo tayo. Idi pa'y napalabas atawin ti daduma, lakay. Bay mangipaw itak to iti pagbayad mo pa man na maalak ti sweldo. Hinagyaman ako na ilakay. Sige, urayik ti kwartang ipauit mo, I love you. Kumusta matan dagiti utang daken ka anak kaw? Nakasingir ka din? Ay, wala na. Nagbayad ti danduma. Nang runa dagiti babasit ti utang na. Tay dadakkel laeng ti utang na ti saan pa nakabayad. Mamuda ka din na nabiro kam ti listaan, anak kaw. Ay, una na. Kinasarita ko nida tapno amuda. Nasaya at mga road no kasta. Ay, gayam nanang. Agpasentro ak ita. Da kayo pa'y lang ti makamo iti istor ko. Ay kawan na. Awan ti parikaw no may papan iti day ta abanag. Saan ba't unay anadagsan day ta trabaho? Tit ito diyo asukli ananang. Siguraduan nyo nga husto. Aramatan nyo ti calculator tapno saan kayo nga agkamali. Mary Shirley, umayak man. Mare, yahoo! Si kamagayam, Rosalay. Ay, imayak man nana, tapno ibagak kada kayo, nakabayad akong iti utang ko. Ay nawaw. Asinaw ti nagbayadam? Insend ko iti GCash ni Mary Shirley, nana. Siya pa'y awan ni Shirley ita. Ay, adto iti resibo, nana. O, kitain nyo. Ang mga no panunutin nyo, nga gululbudak. Ay uwan. Ibagak to iti anak kwento nagawid. Intugo na nga min ti cellphone na. Isu ajak masigurado no adda na receive na. Basta naisend ko na, nana. Wan, kasta ti ibagak. Ala, pakisurat latan iti paid iti listaan, nana. Ang mga numalipatan nyo mo. Ay, ni Sherlyn ton ati makaamaw. Ay, nawaw! Adala nga ro din timpakita kada kayo a resibo iti GCash. Wan, ngam i-confirm ko pa iti anak ko. No adda kwarta na receive na. Ay, nanana, isurat mo kit din ti paid. Tapno malpasin ti saritaan. Full payment ti insend ko iti GCash ti Kumarek. Dahito lang tinaglakwan yung itangal daw, nanang. Ay, wan, anak kaw. Apay nga, dahito lang, nanang. Kunak man no nagbayad din ni Mary Rosalie, tadamat ton paid, iti abay tinagan na. Ay, wan, nalipatak nga imbaga. Insend na kanu ti bayad na iti GCash mau. Kaano, nanang? Itay lang alas 12. Ada timpakita na aresibo ti GCash kanyak. Kukuna namat full payment ti binayadan na. Ay nawaw, awan mo tinareceive ko akastoy agatad. Mabangan no, nakapsula ang ti signal mo, anak ko. Awan talaga, nanang. Napigsama ti wifi. Da kayo lang iti kumarimtag sarita, anak ko. Diya magkabisado nga min dahi ta GCash. Di ko na ninanang kat insend mo kano iti GCash ko ti bayad ti utang mo, mare.
Uwan mare, full payment day chay. Isend mo man kanyak ti resibo, mare. Ni, isend ko iti messenger mo, mare. Wala, takitaag man. Awan mo't nga minti na-receive ko akas tagatan. Ala, kasano ko mga awan, kat na-isend mo't nila kay ko, mare. No kasta, nila kay mo tinangisend, mare. Wen mare, inpasend na kadagiti ag Gcash ije sentro. Anya? Insend kun mo ti resibo iti messenger mo. Imposible mo't no awan ti na-receive mo. Amangan mo't no ta Gcash mo mo't ati ayan ti parikot mare. Ay, imposible talaga, mare. Kita am ti Gcash historic. Awan apulos ti na-receive ko, idi kalman, mare. Na, anya nga ruti kaya mo mare, bayadak manayn. Na, awanan lugi akon. Ibagam ka nila kay mo, takasarita na no asino tinangipasenda na iti kwarta. Tapno may send na ti transaction history amang panagnag nga adda na send a kwarta kanyak. Ay, nawaw? Ay, sana mabalit ti kasta mare. Apay kumaasaan, kat kasapulak dayjay, tapno mapanagnag akapod no ti bagbagam. Na, sana mabalin mare. Data privacy day jay. Ay nawaw, data privacy alawlaw at umat, mare. Di mo manan ammo ti pangusaram iti data privacy adayta. Aging nga awan na send mo nga ebidensya, saan ko pa'y nga ipaid ti utang mo, mare? Binayadam ka daing ti utang mo iti kumarem, anak kaw. Nalpasin ata tang. Nangig ko tinagsaritaan nyo itay. Hindi na kanupay ipaid ti utang mo. Kasanumot nga min tatang. Awan ka no tina-receive na iti Gcash na. Kaada mo ti resibo. Anya, Siyak pa'y laang mo ti umay na kulitin. En at amok ngay. Amangan no ti Gcash na mo ti ayan ti parikot. sapay dakil agatan. Ay, talaga tatang. Sana mabalin at thank you rayjay. Lugi ak mo no bayadak manen. Nalpas mo na isen iti Gcash ti bayad ko. No awan ti na-receive na, ay saan kun aparikot dayta. Kung nagtumot kat, ay nawaw. Apay adak kaw, pudno ti atap ko nanang. Idiritso mga minan. Peki ti resibo nga inpakita ni Mari Rosalie nanang. Ditod lang matgayam. Ha? Kasyanuan na amuam anak kaw. Impose ko iti buy and sell groups. Peki mat kuna dagiti netizens nanang. Ay kakasyarita madagos hindi ko marima anak kaw. Isumat lagaya madina kayat timangtad iti transaction history. Ta data privacy ka no? Nagturad dayjay ako marik. No asino tinangipaaramidan na iti peki a resibo. Nilakay ko tinangipa Gcash iji sentro kunana ngam ulbod na magayam. Ay nagatan no awagam nilakay na. Salud-sudam no pudno ti ibagbaga ti kumarem. Wan nga agpaiso. Awagak man ni pare Oscar. Ni Oscar ka di dayta anak kaw. Wan nanang, naimbag ko nam. Tada tinumber na iti kumparek. Isuan na lakalaang anaalak. Hello, asino da ito? Siyak daytoy. Ni Shirley a kalugaran nyo. Adala ko makayat ko sa ludsudan kan ka. Anya din jay? Ay, pudno ka di nga, adain pa Gcash mo, pare. Gcash? Awan mo tiyam mo. Apay ka di? Kwang amin. Ipilit ngamin ni Mari Rosalie nga impa Gcash mo kano dita sentro ti bayad ti utang yo kanyak. Kastinted ko ken kuha na mare. Inpawit ko iti jeep iti napalabas nga aldaw. No kasta. Talaga a peke ti impakita na a resibo iti Gcash. Kumusta kan lakay? Imawag ka. Takayat ko nga ibaga kenggang imawag tigayim mo kanya. Asino agayam ko? Ni Shirley Anya? Apay mo't nga ululbudam ti kumarem. Peke a resibo ti Gcash nga impakitam ken kuha na. At dapat impawit ko nga ibayad mo. Kuang amin lakay. Di... Kitahem bayadam ti rumbang bayadam. Liklikam man di kakasta ka aramid bakit? Sikan tumat lang ti may babain, no kasta ti aramid mo.
Anya di mangmangig ko sayang gusang. Ngagar aramat kay ti peke arisibo anak kau. Awanan tatang. Agdinamagan dito'y lugar tayo tinararamid ko. Ay nawaw. Tsak maawatan. Kwa tatang. Edited lang amin ti resibo nga inpakitak iti kumarek. Sana pudno nga dati na ijikas ken kwa na. Anya? Wintang, dayta ti bidot ko. Unay kan anak kau. Ibabayin mo matang tibukod mo abagay. Kinapudno na. Manon arabi adyak makaturturog tatang. Makunkonsensya ak unay iti inaramid ko. Mare, bayada kong ti utang ko. Ay nawaw, ay agyaman na kamari, kabaugjanan na. Pasensya kan amare. Edited nga agpaiso day dya resibo. Impa-edit ko iti gayem ko ngamin. Ato ti bayad ko mare. Ikas ko lang tapno malpasan. Saan ba't siguro apeke ti kwarta ngayaw awat mo, mare? Ay, san mare? Pudno a kwarta da ito yan. Ay siguraduam lang, mare. Adama ni detektor ko dito, eh. Sigurado ak mare. San apeke ti kwarta? Nasayatmat nga rod no kasta, mare. Kahit agyaman naklaunay, Adamanan may purchase ko. Likli ka mong ti kasta nga aramid mo, mare. Dakas ti manggundaway iti padam a tao. Uwen, mare. Intun sumaron, no. Jakon agpa-edit iti resibo. Ay, nariga mo gayam. No daduma, awan ti peace of mind ta makonsensya ta mo't lagayam. Ay talaga, mare. Narigat matla ang akalaban ti konsensya. Isung agbalin tayo kumaapatas iti amin a banag. Di tay agbalin nga agom, mare. Ay, nawaw! Aramidem no anya ti maiparbeng. Piliam ti agbalin apatas iti amin abanag. Tapno di na kanto singiran ti konsensyam. Narigat ti agprogreso no adamat gungundawayam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Da, ay nawaw. Nangala abiting gatang mo itilitso na manok, Laura, nakaw. Sikreto klaang nanang. Mawa mo ti trabaho. Kung saan mo't amang mangtad ti ex mo, iti sustin raw. Iso asya kung tinangaramid iti pamuspusan nanang. Siya kung tinagdiskarte. Ay, ibaga maanoan niya day ta diskarte. Tapno ang mumimot kandi tatang mo. Sikreto klaang dayjay nanang. San amabalin amaamuan nyo? Alangan nyo kit din tiyaw-awat ko. Tapno adda pangaldawan nyo kan tatang. Sumurik ka pa mo Sapay na ibas ti turog ti apo ko. Agawid kami matlaang iti pagababangan mi nanang. Ay, anya nga tano, ang naad kayo laang dito'y balay.
Tapno, saan nga isupay ti abang nga baybayadan yu ijay? Amok ti ugali ni Manang, Nanang. Amang ano at damanon may baga na dayjay. Mawan ti pagdanagap. Tas yak ti makaamaw makisarita kan ni Manang Maw. Adamot ti balay na ijay Manila. Nangalaam itiliksyon, ninita bakit? Inyog ni Laura nga anak ta. Ay nawaw, nangalaan naman itinggatang na. Sinalutsod ka. Hindi na mo iba ka. Sikrito ka numay. Ayan ra ngayon, di nakinuray mag. Nagawid da ni ti pagababaganda. Inbagat may ta dumagas da payang di mo kaya ti anak ta. Nuapay ngamin, adi na kaya ti agnaag ti balay Mabuta ang iti baga ni Manang na. Wan nga masayang mo ti abang abay-bayadan na. Amangan numaurnumanin ti utang na itilanli dida. Kasaritam ti anak mo lakay. Mapilitan mo't lang dayjay, nuawanan ti kwartada. Ni, si kamot gayam ti masalaw ko, Laura. Gamit yun mo, ito binagkat mo. Ay, wan, agakar kami iti ayanda tatang. Ay, may mayat pa'y mare. Makatipid kayo iti abang. Ken adapay ti kadwam, amang awir iti anak mo. Ay, wan Ay, isi ka ngay. Anya nga, dyan nakita nga ipopost mo iti Facebook. Tutorial day jay. No kasano ti agdait, mare. No kasta, isumatan ti trabaho mita. Mare. Barang agsweldo akmet. Isumot ati, pakakumikuma kita. Narigat day tamari. Nang runa ka saan ka maasikat. Narigat, ngam ipadas tay latta, mare. Tutorials mo't ket di ti ipupus ko, mare. Saan akum kompormi? Anya ti edit mo a video dita, bakit? Tutorial lakay. Ay nawa, ang vlog ka samot ten bakit? Isumot ti uso ita. Supay mo't dati masweldok dito'y lakay. Awan mo ti dagas na gede May mayatag diskarte, ngam tag daw-dawat dita. Ay, puno day ta. Nakababain, timang namnama iti pabor, naggapo iti sabali a tao. Saan mo't akanayon kahit nga damang mangtay. Tiyanak ta, Nakaturugan. Iso nga intuloy ko manan ate raramida. mala, ilagpas mo dahi ta siya akong tagluto. Ayaban kan tulat ta, numakantayon bakit? Agyaman naklakay. Tapno addaman ti maipus ko itarabi Ay, gawa na. Ay, uwan gayam. Sinigang at tilapia laang ti ilutom. Iso ti pangrabyan tayo lakay. Kung nakaluto ka kaday, ti pamigat bakit? Pasensya ka. Nabayaga na ka nang iway-way iti tarakan tayo. Nakaluto akong lakay. Si kalaangan ti maururay. Dalaw rangay. Nakaturog na pailaan. Ay nawaw, kendo aldawan. Napuyat sa dayjay di rabi ay. Ay na yun day tanga anak ta. Anya tinapuyatan na ngay. Awam mo trabaho na. Bayab, kasaritak to intun bakarieng. No, kayat na gaplay laagan iti trabaho. Tas yakon ti makaamaw mga awir iti apuko ta. Wala no kayat na. Kapilitan na. Naskan nga trabaho para kadakwada iti anak na. Anya ti planom, Laura nakaw. Plano? Wine. Awan ka diti planom nga agtrabaho nakaw. Adaak magtamangaw awir iti apukaw. Ay nawaw, adamot trabaho nanang. Anya trabaho ti dakdakamatam. Bastad na nanang. Ludan nakman kit di. Ananwam ti load. Anya kumapay.
Usarak iti trabaho ka. Ay nawaw! Anya day tatrabaho maya anak ko? Basta. Ipaload yun ti number ko iti tersena. Barang makapag-diskartiyak iti pangaldawan tayo. Anya? Sa dino ti papanam, Jima, anak ko. Inak man itulod ti kurtina nga order ni Ma'am Vina, nana. Ay nawaw! No kasta agdadait kalatta iti kurtina nga ginggayta anak ko. Wen nana, isupay ano at dati ag-order? Saan ka day naggidan kayo kan ni Laura nga anak ko nagpas ngay iday? Sino nga iti mga asikaso iti anak mo? No, sana busy nila kay ko. Rumwarak mo't nga ag-deliver nana. Kat no daduma, iranak ti agdait no kasya nakaturog ti anak ko. Naimbagpaykin ka. Nalaing kang agdiskarte. Ay, nana. Agraman tutorial videos nagaramid akmutan. Ta isupay kunak no adamot ati masweldo. Ay, wala. Iti kinangin na ti magatgatang ita panawan. Saanin nga umanay ti may sa source of income ako nada. No kasta kumama ni Laura o di mayat kumamay. Sika man ang timasalaw ko, Laura. Kasla, madi timud mo Di ka man agindi di ammo dita si ka Gemma. Amok nga ammom no apay. Ti ka di maipapan iti nakaapam iti may sa apos ti sikat a vlogger dito'y lugar tayo ti makagapo mare. Ammom mat gayam. Kundi da magkapailaang mat. Panagkunakat awan mo ti dakes iti naibagana. Kat na imbabay na iti comment section. Ti kunana kat agsapul tayo kano iti trabaho. Urean niya trabaho basta legal. Saan tayo amang namnama iti ited ti sabali a tao. At least, sa anak at trying hard nga agbalin a vlogger, saan akas iti daduma dita. Abay akas tamot ang ti bagbagam mare. Siyak samot ti patama ama. Sika talaga. No, agsasaong ka kunamlan asino ka mat. At least, siyak sa anak amang namnama iti online limos ako nada mare. Ar-aramid ti kabailak tapno adda ti sweldo. Ay nawaw! Inayadom nga isirtirita anak ko. Nakaturog ti anak mo. Marurudak nga rod tatang. Anya man ti pakarurodam. Dayjay a Gemma kunamlan asino akalalay nga nagsasao. Anya ti imbaga na kang kaya. Agraman ti panagdawat ko iti tulong kadag iti sikat a vloggers, pakibiyangan na pay. No kasta. Rito ti ipampanakil mo trabaho. Ti agdawat iti online. Tatang. No ka ba ilang lakit iti agtrabaho anak ko. Wag trabaho ka. Kita nagiti daduma single mother dita. Nalaing dangag diskarte. Narigat ba't lang numang namnama kay ti ite ti sabali a tao. Diyan nga rod kaya't ti mabambanog tatang. Unay ka na yanak ko. Si kanto ti nakakaase. No mairuam ka nga agdaw-dawat. Anya jay imbaga ni tatang mo kanyak. Agpalpalama ka kanaw iti online. Anya nga agpalpalamamot asasawin nyo, nanang. Dumaw dawat ka kanaw iti kwarta iti online na nakaw. Ay nawaw, agpatpatulong aklaang tapno at damay gatang tigatas kendaya per nanang. Na, tairaman mo pa iti anak mo. Sana daks ti dumawat, nanang. Una, kastakit day na kanayaw. Magnamnama kan, iti titawkin ka. Nalaklak ka at trabaho day tananang. Saan akas iti daduma dita at trying hard launay. Kas kumakin ni Gemma. Na, ay, agbain kamot Laura anak ko.
Di mo yawan ni Jima. Taadayaw tinagbautan yaw. Nagagad dayjay akalugaran tayaw. Ang daman ti salud-sudak jay mabakay. Anya day talakay. Pagtrabawan ni Laura ita, Ha? inaldaw ko malabasan dito paraangan da. Ti cellphone na, ti iggaman na. Naidumduma nga ruti trabaho na dayjay lakay. Ay, nawa. Kasano na idumduma? Online limos ti trabaho ni Laura. Nalaklakan sa piman dayjay. Kasano nga online limos? Saan ka mawatan na? Agdaw-dawat iti kwarta kadagiti sikat a vloggers lakay. Namin adwa nakitak ti comment na. Pang diaper ken panggatas laeng ti anak ko. Kun kunana mo ten. Anya? Wan, nairuam iti dawat day a tao. Usaran na pa iti anak na. Malagip ko kat adda ti nakaapa na iti comment section idi na palabas sa bulan. Talaga nga rod asadot Adamot ti mga awir iti anak na. Ay, day tangarud kat. Di nakit di gundawayan Ne, agim-impake ka man, anak. Pumanaw kami iti daytoy a lugar, tatang. Ay, nawa, sa dino ti papananyaw. Agabang kami manan Nasaysayatan ti kasjay, tatang. Naupay ka kade itimbaga nila ng mo. Da kayo tinang ibaga nga agnaed kami dito Sa ita, kasta ti bagbaga na. Saan laeng akayat ni nanang mo, tikasta nga ar-aramidam. Nakababay, no dahi tagdaw-dawat iti online, ti ar-aramidam, anak. Makit-kita pa iti daduma kalugaran tayo. Di nak ngamin maawatan mo. Nagboluntaryo ni nanang mo, amang aware iti anak mo. Tapno makapagtrabaho ka, ngam di mo makayat. San ka pinadakil asadot, anak? Awan lang haruden ti suporta ti ex mo iti anak ngayon. Agsadot-sadot ka ba'y? Kanyan tulangin ti pagpanagan ti biyagyo no kasta. Manawa talaga Laura, bakit? Bayam Ay, kasano tapo ko ta? No agrigat da. Agsublidan tumulang dito'y balay. Kasano nga rod no at dati dako sa mapasamak ka dakwana. Ay nawaw. Saan nga ubing ti anak talakay. Samay saan adata tinang papanaw kuana. Desisyon na mo day ta. Sa bagay, Hindi ka unay madanagan. Tapno damo laeng ti pagadalan na. Malagip mo ka day, iti utang da iti sigud alan lady da binayadan tay day. word. No kasta, magnamnama iti online limaus day ta Laura. Dumteng to ti alaw, maawanan da. Ket no mapasamak day ta, siguradaw, data ti pagkamangan na. Pimanaw ka no magayam ni Laura, bakit? Wen, agab-abang da di tayan ni Nana Panyang. Ay, nawaw. Sayang ti kwarta. Nasaktan nga min kano iti insawang ni Nana Ninita ken kuana. Maramot lang iti pagsayatan na dayjay. Kumaa, ngam dinan samot maawatan. Makitkitak ka dagiti comment na iti post dagiti sikat a vlogger. Kasla nakakaasi unay, angam sadot mo't. Di namot kayat ti aglinget. Naimbag man. Tada ti maas siya namang ti korta kenkwana. Ay na, italaang dayta. Ken sagpamin sa laang mo't. Sana ka na yun. Narigat ti kastabiyag, bakit? Dayta nga rod ket lakay. Iso nga aggaggagitak. Tadyak kayat ti maitulad ken ni Laura amang namnamalaang iti online limos. Makatawanan ti napalabas. Sipod pimanaw Laura diti balay, bakit? Maging gaita. At dada iti ayan dapan niyang. Ijay ti pag-ababangan da.
Nalabsak ida ka iti di na minsan. Kumusta mo't nga tanti ka sa saday jay? Ay, dakal, tinagbaliwan na lakay. Si Mixe. Ah, anya? Amangan mo no kurang tikang kananan. Binagaam ko man ang agawid na tuyan. No aramidak dayta. Amangan no panunutin na nga okay lang, tikas na nga raramidon na lakay. Bayan tapay lang, tapno at dapagnakman na. Ay. Amangan mo't no iso ti pakaalaan na iti sakit na. Relax ka lang kaday. Naskan nga nakam day jay nga anak ta. Nga main, adamot ti anak na. Sabay sa, lumaklakay kan bumakbakitan. No di pa ila sursurwan at umakdar iti bukod na saka ayawan na. Kaasin tumulang. Laura! Apay akas lang naklat ka, nakakita kanya. Si Mixi ka mo tan. Anya kumaitakin ka. Ala, saan akas ta ti pamagim idi? Awanan bibiyang mo. Di ka man feeling concerned dita. Ay, nalipata kung ti saan ta ang nagkinaawatan idi. Ta syempre, madanagan nakin ka. Ta damot ti nagkadwaan ta idi high school tayo pay laeng. Saan ka di? Nanang, tatang, Puno mo gayam. Tinako na ni nanang mo. Si Mixi ka. kimutungak iti stress ko, tata. Dayta, ti bunga dagiti kamali a desisyon mo, anak ko. Amok itan nanang. No di mga kada kayo idi. No insardeng ko day nga online limos. No nagtrabaho ako ma. Nasayat ko mati kasasad mita. Ay, una anak ka. Saan kay kuma narigatan? Anya nga rodon ti plano ita. Agsubliak dito'y balay tatang. Agtrabaho ako ma. Tapno makabayad ak matlang iti utang ko. Una. Mayat dayta na panunot mo. Siya ka unti makaamaw iti apu ka. Agyaman ak launay nanang. Agyaman ak tada kayo latta di tamang tultulong kanyak. Uray nagkamaliak. Ay, nawaw! Di mo namnamaan ti ited ti sabali a tao. No kabaalam lakit di ti agtrabaho, aggagat ka. Iti kasta kat nasaya at ti masakbayan ti pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Asino ti kinasaritam iti cellphone mo bakit? Tigayem ko. Agordarak iti prutas ken kuana. Ananon ti prutas? Aramatik iti negosyo. Padasak mamatiagla ko iti fruit shake ken ice candy. Ayaw na. Aglaw ka man iti ice. Sigurado nga alo ti gumatang. Nang runag at napulot ti panawon ita. Okay laang nga rod ken ka kasayak ti urnong ta. Ay nawa. Abikin na saan? Tinapatag kat nasaya. Tipong saram bakay. Agyaman ak launay lakay. Gumatang ka ti may sa freezer. Tapno at dati aramatag. Wen,
Ang mga nuinton sumaruno alawas, rugya kon ti aglako. Komplet wag pa'y amin ti gamit ko. Wala bakit? Ag-canvas ka nga umuna, iti freezer. Kumusta nga ba kay? Ada ka diti nakita mo freezer? At dalakay, iso lang ta nakanginginamot. Manumaya. 25,000. Ay nawa, nakangin na mo tayo. Una, tadakkel day jay. Malaon na ti manunga ice candy. Isuwarudan ti katangan. Una, no manugot ka lakit di lakay. No naita ti kayat mo, iso ti katangan ta. Kas na ko namitay. Ado ti malaon na, di isom. Sublian tangarod inton bigat. Tapno marugyak matan ti aglako lakay. At akadimat lang gimatang itinakong bakit. Manmano nga rod lakay. Tinapatag, adda. Adamat kit di ah. Ipadas mo ti agpost di Facebook, bakit? Itagnak, tapno makita dagiti kalugaran tayo. Wan, i-edit ko pa'y nga umuna lakay. Ayun kayam. Lumabas ka kadi iti ayan damari sa inton bigat. Wait, dalan ko mo ti paraangan da no kasta mapanak iti bangkag tayo. Idagas mo tuman ti order da nga ice candy. Ayaw na. Tapno saan na masapul ang mapangga ijay. Sapay nakapudpudot kinawan ti mga awir ita anak ta. Un nga rod. Anong sampay lang asika ti para deliver lakay. Wait, kasta talaga, bakit? Masapul nga tinulong ta. Nakita-ti karatula, iti paraangan nyo, Peter anak ka. Aglaklako ba't gaya min ni misis mo, iti askende. Wantatang, ipadas na kanumay. Mayat data, isupay no adda ti maurnong aganan siya na. Mayat data ni guso ito, tanapudot ti panawan. Wan nga ron tatang, bareng atunto ti gumatang ken ko ana. Manula ang tinapaglakwan na idikalman. Wen takarong rugi nakit nga ro. San pa nga mo dagiti kalugaran tayo nga adda ti kasdi alako na. Iso binagak ngag positive Facebook, tatang. Ay wen, mayat mit lang no ipus na iti Facebook. Tapno ado, ti makakita. Naimbaglaangan ta nagahawid kan lakay. Apay ko mabangay. Sika kumapay ti mga wir iti anak ta. At takad iti lakad mo. Mapan ko i-deliver ti order ti Carlo ba? Ay skin din sa amo data. Wan, iso ti mabili ita. Nala, mapan mo i-deliver, tapno malpasan. Agyaman naklaunay lakay. Makan kalatan mabisin ka. Ada ti inlutok amasida. Ni baby ada iti silid ta. Nakaturog manan. Lumabas akpay, Auntie Rita. Ay nawaw, si kamat gaya Madelina. Sa dino ti papanam. Mapan ko i-deliver ti order da nga ice candy, Auntie. No kasta, aglaklako kamat gaya man iti ice candy. When, Auntie, di ka din nakita ti in-post ko iti Facebook? Ay, saan na kong? Nabayagan asa anak ngagpis-pisbok. Nan, kita man talakom. Ada ti flavor avocado, mangga, milk, ken chocolate, Auntie. Dahito ti sample ko, no kayat yu makita. Ay, nawaw. Kasla naimas tila ako, ma. Ay, wan naimas tado ti gatas na, Auntie. Agorderak mamata no maramanak. Anya flavor ti kayat mo, Auntie? Sagdudua per flavor. Ay, sag mamano gaminan ti maysa? 15 pesos lang ti kastoy a size, Auntie. Sige. Agorderak iti 8. Kaanaw nga i-deliver mo? Ay, inton madamdamamat lang, Auntie. At dapay mat extra na bati jabalay. Malaban nga, Rod. Mayat ngagpaiso ti mangan iti ice candy ita. Nabara ti panawan. Ay, Maririta, anya dyan nakitak nga intulod ti asawa ti kaanakak iti ayan yaw. Ice candy, Mare. Ay, nawaw. No kasta, aglaklako mo ten iti ice candy day jay nga Adelina. Wen, ti kunana kanya ket adda kanu in-post na iti Facebook na. Gamjak ba nakita ta sa anak mo ta kanayon nga Facebook. Nana,
Mabit man laang ta i-search ko tinagan na iti Facebook. Saan ko nga bin a friend iti Facebook na ijay a babae? Naimas tila ko na nga iskin di, mare. Ado ti gatas na. Ay nawaw! Mga asar ka kaday maririta. Ne, saan, mare? Itanya ko maaga po nga saran ka. Abo mait! Adala ko may nga iskenday. Ay, kwa, mare. Iti day ta nga adili na pa'y laang matig matangam. Naraman ako, anti iskin di ala ko, mare. Kaya't kumataramanan tila ko ni Adelina, iswagim matangak. Kahit sino nga ro tinaimi mas ti ice candy ala ko na. No para kanya, ang padamot na imas. Ay, saan kami nga agka-level iti day nga Adelina? Iso ang masiguradaw, naimi mas ti ice candy ala ko, ngam iti ice candy ala ko na. Amaw Manong Samuel, talaga tsak magustuhan ti ugali ti manugang mo. Ay no, ayat kahit mo sa windil. Agasam ngay, aglako ki di kanumot iti ice candy. Anya ko batidakas na itidayta. No kayat mo't ni Adelina, ti aglako. Abo naman nga aglaklako kami iti ice candy. Apay ngay, akompetisyonan na kami pailaan. Sa balimot a flavor ta iskindi, tila ko lang. Una, ngamga po iti kasta ngay naramid na. Nabawasan ti customer kaw. Kit, kasta talaga at iniguso. Ha? Talaga kit di nga awan ti respeto na itaan na ikamkamang. Di ka agsaw ti kasta. Kaskin ka. Kasapulan mo na Adelina ti kwarta. Iso ang nagdesisyon nga aglako ba? Naglawag, Manong! Naglawag nga awan ti respeto na. Oops. Iso lang nga rudon tinaikamkamang. Kasta pailaang mati aramidon na. Pa! Umayak man mag-standby, Marinelle. Ay ka umay kalaang Saan mo't amay parit? Ay nawaw, madititono ti boses mo, amare. Una, tabasit laang mati na paglakwa kita. Ado ti tao iti ayanda Adelina itay. Customer na mo ngaminon, dagiti customer ka. Kasta talaga ti negosyo, mare. Amo, Maray, agburek at talaga ti darakun kwada. Bay ama, tag negosyo mo't, mare. Saan kumasikat ti agbalin alapad, tapno magunod na mo't, dagiti arapaap na. Kasanaw, agpadamot nga is kendi tila ko may. Isuman lang ti amok na ikamkama nga kasta. Awan ng respitaw. Agpada kayo laang akayat na ti umasenso, mare. Sa maysa, awan ko matipagsakitan tinakam mo. Panunutam nga asawa ti kaanakam ni Adelina. Aglaklako ka magaya man, iti ice candy Adelina. Ay, wen auntie, isupay mo't Apaya naglako ka pailaang iti ice candy, kat amumat nga adamot lakaw. Ne, adayo matitersena yo, auntie. Ay saan? Siyaklaang ti aglako iti ice candy dito yung lugar tayo. No maibus talakom, di ka nagararamit. Aglako ka laangan iti fruit shake no isaw. Ngam, ice candy ti bestseller ko, auntie. Na, talaga ka di nga awan ti respetom kada kami na ikamangam. Na ikamkamang ka lang, ngam kastapay ti ugalim. Aramidak daytoy. Tadamat arapaap ko para iti pamilyak, auntie. Ti ibagam kit day, agtutulad ka. Bastos na ikamkamang. Sana gaputan naglakwak iti ice candy, kat awanan respeto kada kayo, auntie. Ay di ka nagpalawag. Sa bagay, madlaw mo nga main. Panagrup-rup ang pailaan kat amu ko nga awan ti respitaw. Anya, para laang iti ice candy? Baga andak iti kasta, auntie? Anya ti may imbaga ni Antinelli, iti may diti balay bakay. Jack amo ka ni auntie mlakay.
Umay nakit diap apaan gapula ang iti dayta nga ice candy. Anya? Naglakwak lang iti ice candy. Gaputa kayat kumatiag negosyo. Bagaan nakit din nga awanan iti respeto. Oo na yun, ante. Nagado tinagsasakit a balikas na kanyak idimay. Kasaritak tuman, ante. Ay, saanan lakay? Bayam ama ka Ameris. Bakit matan? Siyak tumanan ti umay na darupan numapan kay ti ayanda. Ay, sana mabaling agul uli magtayo lang. Bakit? Iso mapan kuman kasarita. Apay matakas dyan, Tineli. Apay, nagpulong ti asawa nga awanan baen. Ante, saan aga putagpada kayong aglaklako ita iskinde? Kat awanan ti respeto na kada kayo. Ay, nalawag may nga agtutulad ti asawam. Na ikamkamang laeng kastakit din ti ugalyen na dito'y lugar tayaw. Nasaya at tao ti asawa, kante. Na, anyala unay ti impakpakanday ta babae ken kaaya kaanakan. Uray makitkita ti ebidensya, isulat ta ti kanunungam. Kaputan na kasi rumrumwari tingiwat yun, te. Na, Para lang ita iskinde. Mapanyop apaan ti asawa. Saan ka di ada kayo ti awanan respeto iti kastangar aramidan nyo? Ante? Idi pa'y napalabas a bulan a makadlawa ka, Marinelli. Adda ka di diyo nagkinawatan kini Peter a kaanakam? kasanaw, kanunungan na ti dakas nga aramid ti asawa na. Makapa-stress. Ice candy manan ti makagapaw. Aywan maray, ang sanak nga agpaabak iti dayta na ikamkamang. Anya ti arabida, Mare. Ibabak ti presyo ti ice candy alakaw. Amangan mo't numalugi ka. Ay mo siguro maray. Kita lang, no anya ti reaksyon dayta adilina no maamuan na. Ang nalaklakatilakog nga ice candy, ngam itilako na. Ay unay kan, Mare. Saan mo masapul nga ramidam ti kasta? Imbis nga ag-focus ka kadagiti kakompetensyam, ag-focus ka kit di iti lakom kan kadagiti customer mo. Isandang kung samat ti panaglakok iti ice candy lakay. Ay nawa, sayang matabakat eh. Mano abulan na nagurguraan nak ni Antim. Saan mo na basol da ita bakit? Kita ma, kit uray ni Tess Akaruba, aglaklako mo tin ita iskinde. Nakitak day jay. Ngam saan mo tadarupan ni Antim? Siyempre, palaban mo da ita ates bakit? Agpinungod da lakid di kinante, numapanpayla ni auntie di tabalay da. Nung kasta nga ron, talaga asyaklaang ti pagpupudutan ni Antim. Ay na, di mo ni kaskaso na nyaman ti bagbaga ni auntie bakit? Ituloy mo kit di ti panaglakom ita iskinde, gan fruit shake. Sayang tinarugyam. 10 pesos lang. Kaya askin dim nili, ading ko. Wena, tsakaw tinag-adjust iti manugang mong agtutulad. Saan kumakasta ti bagam? Pudnumay, na ikamkamang laang daytang adilina dito'y lugar tayo. Ngam isupay laang matikasta. Di na amaw ti makibagay. Nuapay a pagpupudutam ni Adelina. Tapno mo, uray ni Tess Akarubat. Aglaklako mo't itaskin di. Ay, naimbag kan ni Tess, ta saan tayo akabagyan? Ni Adelina ngay. Yeah. Part of the family. Ngamay na, kompetensyaon nakpailaang may. Nayapaw, talagang agparikuta kaon maririta. Lugi ak itilakop nga iskenday. Ay nawaw, manuti na logikan ka. Ay, medyo dakkel mo't maray. Apay ngamin nga imbabam ti presyo, Mare. Basol nga min dayta nga Adelina. No saan kuma naglako iti ice kinde o di mayat kuma. Sana kuma malugay. Sarda nga mo ni Adelina, Mare. Ag-focus ka kidi ngamin iti negosyo. Saan ati negosyo ti sabali ataw ti pakibibiyangam. Ay, nasakit nga ro tinakam ko, maray. Dayta laeng mayt, ana ikamkamang ti numero 1 amang kompetensya kanyak dito lugar tayaw. Dayta a mindset mo ti makagapuno apay analogi ka, Maray. Awan lat pabasulam no di ti manugang mo.
Ag-move on kan, Maray. No siyak tisi ka, dumawat ka kit di ititips ka niya, Dilina. Nang runa titimpla na, tatalagaan na imas ti ice candy alako na. Adelina, gumatangak man iti ice candy alakom. Auntie Nelly? Kayat ko aramanan titimplam. Amangan numayat ngamin titimplam, iso nga adaw ti customer mo. Anya ang flavor ti kayat mo, auntie? Tay avocado no addapay. Mabit lang, auntie. Tayalaan ka. Ay, pasensyakan ka di kadagiti na isawsawang ko ken kaiday. Nakaw. Sana may parbeng tikas dyan nga insawsawang kaw. Napakawan kayon, auntie. Ay, agyaman ak unay. Nakaw. Inton sumaro, no? Ag-focus kayo iti negosyo yo, auntie. Saan kat akadagiti pada yung aglaklako? Sayang laeng ti oras. No ti ayan ti atensyon tayo. Kat iti mang padpadakes kadagiti kakumpetensya tayo. Ay, nawaw! Di mo apaan dagiti kabagyam no kayat damet ti agnegosyo. Imbes a makiapa ka, ipamay-samkit di ti atensyon mo iti negosyo. Tapno agtultuloy ti panagprogreso. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nang idulinam iti napuskula jacket ko, pipito lakay. Adda iti cabinet mo, bakit? Ay nawaw, ti ko di mo idulin taramatag ita. Ne, sa dino ti papanamaya, bakit? Katrabein. At dati campaign rally dagiti kandidato iti ayan Damari Elisa lakay. Kahit, mapan ka manan? Una, mapanak agdengeg kan dumawat iti kwarta no adda ited na. Anya? Tapno adda may gatang iti masapsapol kan pangpariband ko matlaang ti daduma. Ay, agsardan ka man, bakit? Nakababain ti kastangar aramidam. Kanya tinakababain ijay. Na, dawatan mo't amin na politiko. Italaang mananday to'y. Iso agun dawayan tayo kitdi. Apay ka pa, oy. Good morning, lakay. Agtugaw ka tagkapita. Ne, mayat tiisem mo Luisa, bakit? Siyempre, adamanan ng tud idirabi. Anya? 500 tinted dalakay. Isupay mo day jay Una yan, day taagdawat ti amamait. Kano iso ti uso italakay. No man nagbabain ka, awan di ka makaraman. Kahit nasaya at nga rod ti kasta agalad ti may sa abotante? Mangtad damot nga men, no kasta dumawat kami. Ay pang-asim, bakit? Isardeng mo ti kasta nga aramid mo. Agtugaw ka kiidin tagkapita. Inggatang ko iti tinapay ti inted dagiti kandidato idirabi Diyak kayat data. Kukwamlatan. No siya, adda ti prinsipyo kiti biyag. Sa anak akasken ka amabaybayadan. Umayak man maki-standby tatang.
mayat apagpwestuan ti sangwanan ti Tersena yo. Tasidag ti kalsada. Ay nawaw. Papay kuma no asidag iti kalsada. Sigurado nga adu ti lumabas nga kampanya inton madamdama tatang. Kahit Siyempre, panagdadawat manen ay unay ka na nakaw. Sana na saya ati kasta. Ay natatang. Saan nga uson ti agin sisingpet ita panawan? Hindi. Masapul anataraki tayo, tapno makaraman tayo mata. Kinapudno na. Dakkel matan ka tinaurnong ko. Nanayunan manen idirabi iti 500. No kasta. Si nga raw di tataulan ti asaw idirabe. Ay, nalabit kasta tatang. Narabianak ka tanagawid. Ngam, worth it mat. Adamot na yon iti urnong ko. Unay kan Luisa anak ka. Para amat amin na lumablabas. Ay, nawaw. Mamin, ano ka di nga ibagak kada kayo? Amasapul anataraki tayo itaapanawan, tatang. Ay, sa konti mababay ni ti kastagar aramida. Awatan nyo to'y vest, kalugong kan payo ngayon tada. Na, di mo matgayam usaran. Ngam dawat ka matadawat. Saan nga rod agamit ti kayat ko? Ano kumangay dagita? Kwarta ti ka sa pulak, tatang. Ay, jakamaw na. Agure ka, ni tatakulas ti sumungat Di mo ibaga nga agraman ti ama ni Remy akalugaran tayaw nga ngay-ngayangay nga opisyal kadawatan may. Panawan kayo pa'y tatang. Kasaritak ni tatakulas. Tapno amok no kaano nga agawid day taareme. Arak mo, pipito lakay. Ay nawaw? Nangalami ti arak bakit? Sa dino kumapay ngay. Intadagi ti kandidato Inted da? Wano dinawat mo? Awanan ti ado nga sao. Awatam kit day. Tapno adda agas ti bannog mo nagtrabaho. Ay, diyak kasapulan day ta bakit? Diyak kasapulan day ta nga arak. Saan na mabayadan iti arak ti butos ko? Na, aginarte ka pa'y laang mat dita. Di mo kaya ti libre? Kas na ko nakitayan. Saan na mabaybayadan iti uray anyaman ti butos ko? Aha, no di mo kayat. Mga among ka Syaklangan ti uminom. Nagadula ka nga artim dita. Ay ti masapul ma, pipito anak ka. Amangan, nulim mablabas ni Luisa dito itatang. Awan mata nakitak. Sa dino tinapanandaya. Diyak man ang mutatang. Diyak nasiputan arim mormot gayam. Saan mo't nagpakada kanyak? Ay nawaw. Abangan no nag-house to house manain. Amangan ko no ag house to house manen tatang. Ay wine. Malagip ko man. Nag-awid sa amatin ni Remy di tabalayda. Naku na ni Luisa kanyak iday. A plano na timapan ni Jeb balayda Remy. No kasta. Nalabit nga iti ayan da Remy. Tinagturungan na tatang. Agkape ka pa, Luisa. Ay, agyaman naklaunay Ay, kumusta nga iti kampanyayo iti sabali a lugar? Nasaya at latamot. Kaya't kadya sa wunday ta. Adda namnama ang mga baka? Depende Makita inton malpas ti panagbubutos. Sapay la kumaa, tamapagasatan mo da tao. Ay, sigurado day ta. No saan ka nga imot? Talaga mga baka. Kas kadagiti daduma kandidato nga am mo. Ay, amakan kunak no. Adda pang merienda dita. May kakaditap no dumawat iti kwarta kanya. Ay, pang merienda laang mat. No adda. Ay napasensyakan. Ngam sa anak akas kadagiti daduma a kandidato nga ado ti kwarta na. Ay nawa, nakaimimot ka mat. Pang merienda laang di ka pa'y mangtad. Kasano lang no makatugaw ka? Maawatan na kuma, Luisa. Ay, no kastalaang awan latamok. Talaga adi ka mangabak. Uray pupuutan. Uray pupuutan day jay aremi lakay. Ay nawaw? Di ka maawatan bakit? Apay aya? Nakaimimot launay. Apay?
Di nakainig ka ni ti kwarta, ididimawat ka? Iso akas tamad di bagbagam? Nakaimimot nga, Rod. Pag merienda lang mat adaw-dawatak ngam di na pa'y may tadmat. Saan mat nga amin a kandidato ket baknang bagayt? At dalat iti simple a kandidato. No siya, jak to ibutos day ja areme. Jak to pulos inayon tinagan na itilistaan ko. May sakamat bakit? Awan ti prinsipyong ipabayad mo ti butos mo. Ay, wala ah. No sino ti mangyawat, iso ti may lista. Nimbagal daw yun, tataandoy. Ay, kastabat kan ka, Reme. Ibatik ko matoy daddo maapulyetos dito'y tersena yun, tata. Ayun Ibatim laeng dita. Tamangala dagiti umay gumatang dito'y tirsenak no kayat da. Agyaman naklaunay, tata. No adda ti tarpulin mau, mangipaskil kamutan dita sangwanan. Ay na, agyaman naklaunay, tata. Awan ka de, di pinordiyam amangiwaras iti pulyetos mau. Ada, ngaman manulaeng. Tamanulaeng mati budget ko. Saan akas iti daddo madita akabailan da ti mang purdiya iti ado. Kun mangtad iti pang merienda dagiti tattao. Tinapatag, kahit mayat ti serbisyom no mga baka. Laglagi pa, asan nga amin nga agbutbutos, kahit mabayadan. Sa bagay at tata. Agyaman nakmanan. Mawanta nyaman na. Good luck, iti panagkampanya. Na, adamat tarpulin ken pulyetos dayjay areme dito'y tersena yo, tatang. Wan, inyag na piman iti kalman. Ay nawaw, apay a pinalubusan nyo pa'y laang amang ipaskil dito'y. Awan matadakas na katanak ka. Nakaimimot dayjay kandidato, tatang. Na, Idi napanak idyo balayda, awan pulos inted na, uray sangagasot no isaw. Saan lang nga dayta? Nagtamnay pa'y tiin pasangon na kanyak akapay. unay ka na nakaw. Di ka lagbay na rupat kwarta. Apay, suportaran nyo pa'y laang dayjay areme. Wan, gaputamok akabailan na ti agserbay anakaw. Ay natatang, nagrigat to pa'y amadawatan. Dayta agsirbin tulakit din. Maawatan tayo kuma. Asaan nga amin na kandidato. Kadakkel ti budget da para iti panagkampanya. Nupay kasta, ibutos tay laktay da. Nang runa no ammo tayo akabailan damay ti agserbay. Nakita ka naggapo ni Remy di tayan niyo na nahuana. Nagkumusta laeng. Apay kaday. Ibutos yo ka di, dayja kalugaran tayo, nana. Ay katwan na. Takas makita kat kabailan na mo tiyang serbay. Ay na, di yo ammo ti husto a kinatao dayja Remy, nana. Ay nawaw. Anyat kayat mo asawaan, Luisa. Kano nakaimimot? Kasanumat anaibagam anaimot ni Rime. Ay, basta, imot dayjay, nana. Iso ano siyak ti da kayo, di yo ibut-butos dayja tao. Amangan mo, no may saka kadagiti butantay, mahilig a dumawat iti kwarta kadagiti kandidata. Iso akasta ti bagbagam. Anya ti ko nam itayan na nawana. Sikat is istoryaan ni Luisa, nakaimimot ka kanaw. Anya? Ay, jak maawatan no apay akas jay mutan ti bagbagana. Nasakit siguro tinakam na nana. Jak ngamin pinagustuhan idin amin sankat. Pinagustuhan? Wen, imay dimawat iti kwarta iti naminsan. Pang merienda na ko nana. Ngam jak piman nang tad. Takurang mat nga rod ti budget ko. Kunak to maut. Hostaw ti atap ka. May samo day ta, Luisa. Rupat kwarta mo. Wan nga rod nana. Agam di mulat ta ikaskasaw. No anya ti marmaritis na. Saan nga umanay day ta apakadismayaam. Panunutaw nga dalat na dagiti butantay nga adda prinsipyo na. Dagiti butantay asaan amang ilakaw iti butos da.
Ay bagbagaan man ta asawam, Pipita. Ay nawaw? Apay ni bagat ka, nanawa na. Nalae nga mang dadaol iti kandidato. Saan laeng anapagustuhan ti kaya na mang dadaolan. Anya? Kinasaritak idi na minsan. Kanakuna na nga imot kanon ni Remay. Isuan na saysaya at no jak ibutaws. Ay nawaw? Uray da kayo? Kasta timbaga na? Kastamot lang timapan na is-istoryaan ni paradaan. Ay talaga arupat kwarta day tang asawam. Ay, jak ilibak day ta. Tapod numot nana. Tunggal eleksyon, kat may samot amang ilaklako iti butos na. Sana nasaya at ikasta agalag ti may sabutan tay. Pudno launay nana. Mala, di kay madanagan. Kasaritak tumanen ti asawak. Nasaya at magtaimay ka dito'y balay, Luis sa anak ka. Apay ka di, tatang. Nadamag mo ka da, iti chismis, may papankan ka. Ay nawaw. Anya chismis day ta, tatang? Rupat kwarta ka kanaw, abutantay. Asino mo tinakadamagan nyo iti day ta? Nangag ka, ti saritaan na kitipada ka pasaheraw, hindi na pasentro ak. Anya? Makitam da ita. Si kamot lang, tinakababae ni te kastaga ramid mao. Sigurado aday jay areme tinangi marites. Gunggo nam taugalim di parikaw. Dawat ka adawat. No di ka maikan, matitirik nam. Dadaelim pa yan di kandidato. Ay na, baliwang man ti kastaga ugalim anak ka. Laglagi pa nga dadagiti kandidato nga awan ti maited da kwarta. Ngamayat mo ti serbisyaw akabailandang ay paay. Pasyak pay lang tiguraan dagita tattao. Nagbalinak lang mat a practical takasapulan tayo nga ron ti kwarta. Saan ka maichismis no nagululimag ka? Si kamat lang ti makagapo. No apay anaamuan dagiti kalugaran tayo, ti maipapan iti aramid mo apa nagdawat ka dagiti kandidato. Dua nga aldaw laang kat eleksyonan. Makita day dya areme. Awan ti maala na abutos kanyak. Uray pupuutan na. Bakit? May salaang ti butos mo. No ado ti mangibutos kan ko ana, sigurado ang mga baklat na. Itikas dya kinaimot na. Para makita ah. Di kaagsawa kasta. Tano mga bak ni Remy. Awan nakababain ka bakit? Kasano ngagpatulong ka kan ko ana? No iso ti mapagasatan ngagtugaw. Nalpasen ti eleksyon. Nangabak mo't piman ni Remy akalugaran tayo. Oh, anya nga iti makunang bakit? Ay nawaw. Anya ko maitakanyak no nangabak. Di kagpatangken ako na. Tsambalaang day ta. Saan atsamba day jay bakit? Talaga nga iso ti kayat dagiti tattao. Kung nagtumot kan ka, saan nga amin abotante ket mangilako iti butos na? Nangabak? Ano nangabak? Awan bibiyang ko. Ammom bakit? Agpakumbabakan. Naibabain ka lang arudan iti panagdawdawat mo iti kwarta iti tiyempo ti panagkakampanya. Ingatong pailaeng mati pride mo akasta? Awan ang timaramida, tanalpas matan ti amin. May sublik pa'y nga ron, tinapalabas. Wen, di mo maisubli tinapalabas. Ngam agbalin ko mga adal tinapasamak ken ka. Tainton sumaruno, di ka agbalin arupat kwarta. Saan aga po taawan tinaawat mo iti may sa kandidato ket dadaelemon. No iso ti mapagasatan nga agtugaw. Awan agbain kanto adumawat iti tulong kadakwada. Ay, nawaw! Pudno akasapulan tayo ti kwarta. Ngam di tay kumaagbalin arupat kwarta. Kasmay sa abutante, adalata kumamat makuna a prinsipyo tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kunaklakit din no agpalpala mati masabat ko. Na kayo matgayam tatahulyaw. Ay nawaw, gaputa kasto ti kawiskaw, kasta ti ibagam. Relax kay lang, tata. Seryoso kay launay mat. Kun kunak lang dayjay, ang angawon kayo lang. Sa kagkatawa kasta. Lakay kayo ngam diyo amo ti maangaw. Sa dino ti papanan nyo aya. Naragsakan, Sensitibo kay launay mat. wen tadametirik na ang masaktan. Apay nga min aseryosuan nyo ngay. Ang angaw ko lang dayjay kunak mat. Na, Panawan kay madlaang ay. ay nawaw, pimbanaw latan na kasta. Awan pa'y magtikunada nga agpasensya. Agkapay kabagay, stop do ada pambigsam nga agtrabaho iti bangkag mau. Agyaman aklaunay manang usyang. Ada man ti madlaw ko keng ka. Anya day tamadlaw mo manang. Nay, kasla sa balay ta panagis-isem mau. Iti kasta nga itsuraam kasla ada kaapam ading kau. Ay nasalaw ko pa'y laang magamin na dya Bilma. Apay ni Bilma. Mumati ugali na dya babae. Pagbalinan lang nga ang angaw ti amin. Uray saan mo't ang nakakatkatawa. Anya timbaga na keng kaaya. Haglang lang nga akanaw ngagpalpalama. Iti na minsan kuna naman na nakasla kriminal. Ay, uray syakmat. Numasalaw ko di tadalan. Nagsasakit dagiti balikas na. Inton kwan, ibaga na nga ang angaw na laang. Isunto pa'y. Nagpuskul ti subil na. Ngam awan mo't tinangag na kadatayaw. Nakunampay ading kau. Si kamanan, ti pagsasaritaan dagiti marites dito'y lugar tayo, Vilma Bakait. Di mayat, syakman ang tibida. Ay, nawaw. Bida sasawam mo dita. Katuan matlakay. Biyag ko man ang tibambantayan da. Inangaw mo kanukay, ni Tata Julio. Dayjay ti makagapo lakay. Apay, anya ti imbagam kan Tata Julio aya. Imbagak lang mat, akas laag palpalamati lang nga na idinasabat ko. Ang agaw ko lang mo dayjay lakay. No. Kunkunak lang mat Ay na. Panagkunam ka di, kat nasaya at tikas jay nga insawang mo. Ay nawaw, ang angaw ko lang kunak mat. No sensitibo da, ay kaparikot da matan No kasta agawid ka, Nora anak kaw. Wala nang, may saabulan ti live ko. Ay, mayat nga ron ano kasta anak kaw. Ma-enjoy mo ti bakasyon mo dito'y lugar tayaw. Pudno launay nanang. Kumusta mo ni Uncle Julio dita? Ay, nasaya at latama ni uncle mo Makumikom mga agmulmola iti kumkumpor may iti bangkag na. No apay ngamin asaan anang asawa ni Uncle Kas magita ka naragsak mo ni uncle mo iti biyag na anak kaw. Saan mabalin apilitan tayo ang mga asawa no di namat kayat. Ay nawaw, sika ka din day tamari Nora. Nagawid ka magaya man. Kauawid ko lang ang idikalman, Mare. Una yung tikas tala nga maray. Limok magkamatan. Kas kaladram iti kas tala nga maray. Unay kan, Mare.
Ah? Joke only, Mare. Umisum ka mata? Ang angaw ko lang dayjay, Mare. Na, saan anasaya at ti ang angaw akasta, Mare? Unay kan, Mare. Di ka maangaw, met. Joke ko lang dayjay kunakmet. Imbagak laang tapno damat pagkakatawaan ta. Nakakatkatawa ayamo day, Mare. Alaman, Ah, talaga nga awan mo tinagbaliwan day, Avilma, nanang. ay nawaw. Apay matanay bagam tikas ta anak kaw. Nasalaw ko di tadalan itay. Agasam ngay, taibaga nakit din akaslaak kanudram. Anya? Gaputalimok mga kasjayan ti bagana. Ura isumat. Nagpuskol ti subil na. Ngam awan mo tinangag na kanyak. Day tamat ti paglaingan day tao. Talaga asaan ang makarik na. Panunutan na kumamot nga adarik na tayo ang masaksakitan iti dakas abalikas na. Saan anasayati kas di nga ang angaw? Kastamat laang ti inaramid na kani Uncle Muhulyo idi na minsan kahit. Padasan na nga ulitin ti kas di pa nagsasauna. Talaga amak kangagmat kanya. Pagyamanan na tanatagpulak ti bagi kitay. No saan? Ang mga nunadanog ko tinapuskol asubil na. Naibusan ti asukar ba kahit? Si kaman mo ti mapan gumatan? Mabit lang, tagpalusak pa'y. Ay, nawaw. Apay ang masapol nga agpilis ka pa'y laang. When tamang ano ada masalaw ko di tadalan. Diyak kaya ti aglang lang nga anya no bilang man. Gumatang ka laang ngamin. Di mo man ibaga ang makiinnangaw ka manin no adda ti masalaw mo di tadalan. Dipindi la taala kay. Ay, kasano no makatumpong ka itikaskan ka? Awan ang mga numakaraman ka di na oras. Relax laang ka di lakay. Saan na mapasamak dayta? Ay nawaw. Rumarak labiit nanang. Sa dino ti papanam nora anak ko. Itayan ni Uncle Julio nanang. Mapan ko la itulod ti pasarabok para kan kuana. Pakialam mo lang to'y basit ama ta itad mo ka ni Uncle Mau. Naibaglaang nga damo ramanan na. Day talaang ti ipaw ito nanang. Wan. Alam mo ti nga rudan tagrubwata kon. Amangan no agtudo inton malam. Ay nawaw. Si kamanan? Apay, anya kumaitakan ka. No siyak manin tinasalaw mo dito'y dalan, Awan matkit day. Na, anya tinakakatkatawa aya. Awan baray. Kaya't ko lang matyak katawa. Na, kaskala agbalamag. Si Kangay, kas kaladram, iti kas talangam. No makapagsao ka, kunamlan asino ka. Kita man matasubil mo, nakapuspos ko launay. Asinaw tinapuskol ti subil na. Ulitin man timbagam. Sika, nakapuspos ko tasubil mo. Di ka ka manlangan, subilan. Di naktaltalikodan no kasarsarita ka. Anay ko, ibatang tibuok kan badok. Ay, nawaw! Ulitin man ta imbagam itay. Subilan ko ng kanya, ha? Ang angaw ko laing day, Mare. Si kakit di mo. Di ka mo maangaw mo. Kas tagayam, daytoy ti parakin ka. Anay ko, ang pala dinalog mo ti subil ka. Ala, iguyod mo pa'y tibuok kan badok. Si kalaang ayat ti kabaulan na ti makiin nangaw, Nay, apay akasta tilagang mga imbay kaanakan. Nasalaw ko ni Mari Vilma di tadalan itay, Uncle. Kahit Dandani nagpinungot kami, Kasano? Sa bali ti katawa na idinasalaw ko di tadalan. Idi inangaw ko mat, nga imbagak anapuskol ti sobil na. Nakaungat ti loko. isumit la kaya makasta tibuok mo Win ata inguyod nak, Uncle. Angam natamaan matkit di at tinapuskol asubil na. Isu akwits kamin. Ay, diyak ko makanunungan ti kasta nga inaramid mo. Agam, di ka mababalaw.
Kaputan ni Vilma mo't gayam tinakaapam. Amok no anya ti ugali na jay babae. Pagbalinan na nga ang angaw amin. Nairwam amang personal, banag at pakarurudak lang unay, angkol. Ay, uray asinaw, kat marurod itikas niya nga aramid na. Uray ibaga na pa'y nga ang angaw na laang. Ay, di na panunutan, nga damat tirik na tayaw ang masaktan. Nay, hagdardara mo tasubil mo ba kay? Ayop na dyan, Nora lakay. Ay, nawaw. Anyat na pasama kaya? Inbaon ka lang aging matang, agawid ka na kasta tilangam. Basol na dyan, Nora lakay. Ang mga inangaw mo manin ngamin. Saan mo't? Agkat katawa aklang mo't. Isumot lagayam Asino ngamin ayatin ang ibaga nga agkatawa ka iti sangwanan na. Agraraman kiti na dyan, babae Nududwa kayo lang. Talaga panunutin na nga iso tikat katawaam. Kita man, tanagpuskol asubil mo. Limtagan. Singir to day dyan, babae. Sana nasaya ati kasto ngay naramid na kanyak. Anay ko, tisubil ko. Nagsakit matano kasto nga agsawak. Pag nakmam day ta nga inaramid dakin ka. Taang angaw ngamin, ti paglaingam. Agdindi na magmag dito'y lugar tayo tinaramid mo ka ni Vilma, Nora anak ko. Subilan ko layo kay di ananang. Subilan? Uy, di na bagay ti Vilma anagan na. Subilan ko natay latan. Ngamin, napuskol mo ti subil na. Si kaki di mo tanak ko. Pudno mo nanang. Apay, isulaang ayat ti kabailan na amang angaw itipada na atao. Tapno am muna mo't atirik na nanang. Wan man gam. Agasam man ta subilan anak ko. Iso mo ti may bagay kun kwa na. Insensitive la unay da ya tao. Ang angaw lang kano. Ng personalan na mga tao. Agulimag kaan si Kapitang. Amasan pa'y anak recover ti subil ko iti naramid ni Nora. Nagadupay laang mata sa dita. Napatig nga raw, di bagakan ka. Ay kat ibagamlatan Subilan mo't gayam ti birngas mo ita. Anya? No abay nga minapagbalinam nga ang angaw, uray dagiti sensitibo awanag makitam da ita, si kamutan ti personalinda. Amam, ti kunada nga ang angaw lakay. Amo ka. Ngam saan met ngamin anasaya at no amin abanag, kat pagbalinam nga ang angaw. Kita ta subil mo alimtag. Subiyak to na dyan, Nora. Urayon na lang agimbag ti subil ka. So, slimtag lang arudan ta subil mo, natangsit ka pa'y laang agsasaw. Agpakumbaba ka, mate. Bueno, kaya't mo, makarkaro pa'y dayta. Kumusta tilakad mo nanang? Ay, nasaya at mat anak ka. Napirmaan na ti application ka. Ay, wang gayam. Nasalaw ko ni Vilma di tadalan itay. Kat anya man ang timbaga na kada kayo. Ang mga inangaw na kayo man hindi di babae. Saan matkit de anak ka? Itikas di akasasaan na. Amaw ka marigatan nga agsaaw. Grabe magayam pi man tinapasamak iti subil na anak ko. Uray lalimtag. Deserve na day tananang. Nasaya at matla ang akasta tinapasamak tapno aguli makman. Amagan no mabayag pa'y sakbay nga gimbag day jay. Parikot na matanday ta ananang. Day tatiganaban ti mahilig amang personal itipada na tao. Namin anasalaw ko ni Vilma di tadalan, ngam awanan ti mangag ko adakas abalikas na. Sana kas ide. Wen tasaan pa'y anaimbagan ti subil na.
At damit gayam ti mayat nga epekto ti inaramid ti ka nakakenkwana. Uray kuskusilapan nak, numasalaw ko di tadalan, okay laeng. At least, awan, tinasakit balik ka sa mangag ko. Awanan na ti maramidan na. Nasakit siguro ti subil na no ipilit na nga agsaaw. Iso akasta, agul uli magmalatan. Ay, ka mo ni kararag ko nga ta, amaimbagan, wano uray sa anan, tapno agul uli maklaangan. Natal na nga ti barangay ita, akasta tinapasama kiti subil na kahit. Ay nawaw, kusilap kamat ako silap dita. Anyang arteramidag, kita man ti subil ka. Saan pa yan naimbagan? Nagsakit no kasta nga agsawag. Pasagidan nakpailaang mat asubilan di tatirsina. Ita, amo mo tirik na timang angaw. Nang runa pa'y no personalan. Amon bakit? Saan nga min anasaya at nga angawen akanayon dagiti kalugaran tayo? Agulimok kan! Na, tagkusila pa lang. Dito ako manlaon. Ne. Ay nawaw, pinanawan na klata na kasta. Hoy! Kita ang bakit? Di mo unay tagkusilap. Amangan mo't no tamatam ti sumaruno amablak ayan. No takinatangsit mo pailaan ti ipakpakat mo. Ay nawaw! Di tayo kumalabsan ti agsao. Saan nga amin abanag kat pagang angawan tayo. Nang runa no daytoy kat personal matan abanag. Panunutan tayo kumang at damatrik na tipada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti kunambran daw. Gumatang ka itilogan mo. Wala nang, tapno dati pagservice tayo. Nang runa kat manulaang mati agbibiyahe dito lugar tayo. Ay nawaw. Ada nga ron igatang mo. Panagkunak, kat umanayan ti ornong ko nanang. Tay ka ba alam kumaabayadan ti gatangam? Narigat ti mautangan. Wala nang, jak met malipatan dagita abilin nyo kanya. Nasayat man nga rod no kasta. Uray saan ang inginaan? Tinapatag kat maaramat tayaw. Wala nang, kadwaan naktong agpiliwan. Kaano aya? Inton Martes nanang. At dapay ngamin tinapatag nga aramida inton biga. Ay nawaw, nakitam day jay bakal. Jay, Di ka barbaro ka na limabas bakal. Color light blue. Italang mananakitak day talukan dito'y lugar tayaw. lugan siguro dagiti kalugaran tayo Amangan no addaman ng tigimatang itilugan na dita. Sino nga ta? Ay unay kamutin lakay. Masapul amaamamot amin. Curious lang na tao. Sino man nga ta kadagiti karo ba tayo timbasin siya? Inton maamwam, apalam tumanan. Amangan ko na.
No ma-inspire mo ta tao ba ka? Nagadulaki di ngay bagbagam ditan. Agawaam kit di ti mangan, taado pa'y ti maaramid ijay garden. Di la mabalen nga itilikudan ti balay ti pangiparadam itilugan mo anak kaw. Ne, ita niya makagapumat nanang. Amangan no makita dagiti kaaruba ket apalan da. Sapay awan gate tayo. Nanang, kukuha tayo matitagaan na kaiparkingan ti lugan. Wen agam amumeten ti tattao ita panawen. Ay nananang, saan tayo naparikot da ita? Adamot ang kadakwada no ipalubos da nga apal ti agari iti kaungganda. Sana pa nagpasikat? Ngamay mayat no iti sangwanan ti pangiparadaak tapno mabantayan tayo matlaeng. Sa bagay, ada puntom anak ko. Ala, sumrekay kit din tag merienda tayo. Adda ti ginatang ko ang merienda. Umayak man, Mari Luisa. Sumrek ka, Mario Landa. Agyamanak, Maray. Ala, agtugaw ka. Anya ti umay mo ibaga aya, Maray. Kayat kulaeng ti makiin nistoryaken ka, Maray. Agmerienda ka, Maray. Ada na ba ti aginatang ni Brando itay? Nabsugak pa'y, Maray. Uray no agmerienda ka latta. Sayang dayta. Diyak ka ba ilang nga ibusan? Ay, hun gayam, Maray. Lugan nyo ka day tinakaparada iti paraangan yaw. Ay, lugan ti anak ko, Maray. Lugan nyo matlaeng. Lugan na tay sumapi man tigim matang, Maray. No may papan iti kwarta, talaga analaing nga agdiskarte ti anak mo, Maray. Wen matkin di piman, Maray. Awan may bagak iti anak kao. Asawa laengan ti kurangken ko, ana. Ay, ibagam ata sumapul meten, Maray. Mapmapanon ti tawon. Isubat ti kadayon ko nga ibagbaga. Jakam mo. Kabuteng nan samet ti mga asawa, Maray. Ay nawaw, makitkitam ti makitkitak ba? Tilugan ka di anak kaparada iti paraangan ti kumparem? Wan, ti kumparik mo't gayam ti makinkuka. Apay mo ta di na imbaga a plano na gayam ti gumatang itilugan na. Kasta ti mayat lakay. Kasano ko maamayat ti kasjay? No adda planom, di mo ibagbaga iti uray asino man, taamangan no saan pa'y amatuloy. Adu ka dagiti demonyo itig-igid. Nasakit ti matada ang makakitkita nga agprogreso ti padada a tao. Naa, siyak samot ti patamahan ba ka? Apay, demonyo kaya mo lakay. Munakan nga gaway ba ka? Sika ngay, di ka agawid. Dumagasak man pa itayan ti kumparay. Apay manan ijay. At dalang ti kayat ko ngay bagakan ko na. May papan ka di iti kabarbaro alugan na. Sikretok mo tanday jay ah. Nagadunga mo. Maamwak tumit lang no anya dayta. Ay nawaw. Agkape-kape pare. Agyaman nagparay. Nakitak ti kabarbaro alugan na nakaparada iti paraangan nyo paray. Dayay ka di? Lugan mo ka di jay paray. Uno binurot mo lang. Lugan ko pare. Gimatangak. Tapno adda ti pag-service mi. Narigat nga min ti ag-commute dito lugar tayo. Nangruna kat man-manumot ti agbiyahe. Fully paid dayta paray. Uno hulugan. Fully paid pare. Rugyam moten ati agurnong. Tagumatang kanto tilugan nyo kanibakat mo. Iti kasta, at dati aramatan nyo amang i-deliver kadag itinatang nyo. Diyak pa'y masigurado, no kano paray. Amam mag, supply lang ti garden may. Narigat ti progreso na kastoy lang. At danto ka di pare. Ay, kwa paray. Mabali na buludag tilugan mo. Aramatak man mapanak iti barangay hall. Di ka madanagan. Taging ka barangay hall lang. Sana ka rumar.
Ay, pare, pasensya ka na. Saan ko nga ipabulod ay talugan? Anya launa iti pagtanagan paray. Amok mo tagmanehaw, uray kasanaw. Ikan kalangin iti pagpletem pare. Anusam te ag tricycle. Ngamin, talaga ajak ipabulod tilugan ko pare. Saan mat aga po ta imutak? Ngam kabarbaro ngamin dayta, pare. Apay day jay anak kaw. Pimanaw mo ni kumparem kadi na pay naibos ti kapina. Nasakit tinakam na iti imbagak nanang. Ay nawaw, apayan. Yak ngamin pinatgan tikid daw na. Anya tikid daw na aya. Buluden na kano tilugan ko. Taramaten na ama pa ni barangay hall. Kahit Iti imbagak amang tadaklaangin iti pang tricycle na. Pimanaw mo't. anya. Narigat mat ngamin no ipabulod ko day talugan nanang. Ay wala. Narigat nga agpaisaw. Kasano ngay no may banggana dita. Sapay ka barbarulaang. Dahita ti di na maawatan nanang. Ay na, awanan. Kaguran akmanan, ti kumpare. Nakamisuot kamot anagawid, Erneng. Una yan na kinaimo tayo brandaw. Apay ni pare Brandong. Maminsan lang mo ta bumuro-dakkan ko na. Di na pa'y kayat maut. Anya ko matibuludom iti kumpare, maya. Ay kati ka barbarwalo ka na ha. Aramatak ko man mapana kaya barangay haul. Ngam di na mo't kayat ngay pabulawd. Ikan kalangan iti pag-tricycle mo. Una na kiti kanya. Anyat pa nagkita na kanya. Rupat kwarta. Ay nawaw, amumot akabarbaro jay lugan na. How? Manong oras lang maut. Unay kan lakay. Respetom ti desisyon ti kumparem. Madanagan lakit ti dayjay. Anya kumamot ti pagdanakan na. Kat kabaalak mo tagmanehaw. Gusto laang ti kumparem. Narigat magpiman no maibanggam ti lugan na. Apay, expert ka ayang agmaneho. No maaksidente ka nga eh. Anya ti planong nanang. Dumaray ka kadi iti bunyag ti apokom? Nag-text ka day ni Manang Muzen eh. Wen, no kayat mo kano, dagasenda ka dito'y balay inton madamdama. Ta nagpasentro da. Itulod da kanto ti manugang mo numalpas ti bunyag. Sika nga eh, di ka mapan. Adamat nga ro trabaho nanang. Ibagam nga rod ka ni Manang mautadagasanak dito'y balay. Wen, agsagana ka nga ro dahin. Mabiit laang dagijay. Wen, agdigo sa kaon. Ibatim-timay sa asusay no rumwar ka. Tamangan no umununak nga agawid inton malam. Mutoy man ti chinelas ko magaw. Ay nawaw, sa dino manen ti papanam. Kunak man no aginana ka ita. At dalamapan ko kitaan. Ijay, Basta. na addan samot manunda ka sa plano. Aho, daka sa plano mo ta sasawam dita. At dalamapan ko kitaan ko na nga raw. Ay na, ha? Agyamak. Agluto kang tao, iti pangaldawan ta. Agawid ak mo't ladagaws. Mabit laang na ito, alakad kaw. Kunak lakit din no asino ti simrag. Si kamagayam ernay. Makino maklaang nanang. Sa dinaw tinagapam. Ha? At dalaang inasikasaw. Ijay, Di talaang na adaya tinakakatkatawa. Naragsakak laang nanang. Kas kalag balamot anak ko. Bisin mon samot dayta. Mangan ka no mabisin ka. Saan akong kumporme ti katawam dita. Makino maklaang nanang. Agawid ak mo't ladagaws. Tanagluto ni bakit kaw. Anya oras na nagawit kayo itay nanang? Alas 3 iti malam. Apay ka day. Sino mo't nga tati awanan ba ina nangugad iti logan ko anakaparada iti paraangan? Anya? Masapul ama ipapintor manan day talugan. Inugad-ugadan dakit din. Sapay naggunag. Inranada nga awan tao dito'y balay. Kita man. Amangan no naala iti CCTV.
Ayun na nang. Kita akinton madamdama. Sapay la kumata na ala iti CCTV ti rupa day awanan bain. Sapay la kumaa. Taiso ti agbayad no ipapintur mo talugan mau. Agraman lugan anay paradalaang ti paraangan. Pagtripan da pay. Una yun ti tattao ita panawan. Ada ka din ni pare Ernie, Mare. Adda na panan na pare. Adda ka di masapol mo kan kwa na. Umay ko lang ibaga nga ipapintur ko tilugan ko nga inugad-ugadan na, Mare. Iso ti agbayad, Mare. Ay nawaw, saan ka amaawatan pare? Iso ti nangugad iti lugan ko, Mare. Naala iti CCTV ti rupa na. Inrana na nga awan tao iti balay iti kalman. Sapay nagguunag ti ugad na. Atoy, Mare, kitaan. Nauunag dagita iti personal. No kasta. Iti ayan nyo gayam, tinapanan na idikalman, ako na nga addalakad na. Un, Mare, makita ti rupa na iti CCTV. Iso asaan na makapaglibak da ita akong parek. Amok ang nasakit tinakam na kanyak. Tasaan ko nga impabulod tilugan ko. Ngam saan ama iparbang tikas dyan nga inaramid na. Ay no, mangibaba inday tao. Nasaya at mat, tanasapa ka anagawid, sika, Ernie. Abay ka day. Mapan ka iti ayan ti kumparem, itamat laang. Ay nawaw. Anya taramida ki jay. Anya kumapay, pagsaritaan nyo ti bayadam kan kwa na. Apay ngamin anapan mo inugod-ugodan tilugan na. Nay, di kayag pabaso lakas taa. Inosente ak bagat. Awan ti amok no may papanitinay tabanag. Adda CCTV, impakita ti kumparem kanyak. Madlaw asika ti adda iti CCTV, iso adi ka makapaglibak. Anya? Ha? Di mo siguro impagarop nga adda CCTV da. Iso anaturod ka na nga ramid iti kalukwan. Anya nga ita, aggastos ka gapo iti kalukwam. Makitkitam ka diti inugad-ugad am alugan ko, pare. Pasensya kan pare. Sapay la kuma, tamapakawan nak. Uray mapakawan ka. Rumbang laang asikate agbayad no ipapintor ko man ang tilugan ko, pare. Anya? Mingmingam ana imbag, pare. Mingmingam na kita. Nagguunag ti ugad na, pare. Anya ti inaramat mo? Kutsilyo ka diti inaramat mo kada kita? Saan ka di amaalay tinasayata sa ritaan pare? Nalabos ti kasta nga inaramid mo, pare. Masapol ama ipapintor tilugan. Takas na ko nakitay. Nagguunag ti ugad na, pare. Makitkita mo dayta. Dakkel samot ti mabayadan pare. Kadakila talaga. Magastusan ka. Iso nga itapay lang. Rugyamong dagdiskitar. Amangan no, da extra kwartam dita. Nanang. Pangala ako mga iti kwarta, katawan mo't pensyon ka. Ay nawaw. Kasano pa yun dita? Amangan no, agreklamo ni pare Brandaw. No saan ka umano ko titikayat na. Day tatiganabam no ipalubos mo nga apal ti agari di tapusom. Kaya't ko lang mati bumalas. Iti anya aga po, katawan mo't tinadagsen abasol ti kumparem kan ka. Di nakalaang pinabuludan, kastamot tan ti aramidam. Amok nga apal ti daduma dita, ay nawaw ka. Anya nga ita, agparikot ka no pangalaam iti kwarta nga ibayad mo iti kumparem. Tulungan na kadiamang solbar iti parikot ko bakal. Kabalam daytan, si kaamis mo tinangaramid iti pagparparikotam kunak manen. Diyak kayat ti may pabarangay, iwan no may positive Facebook bakal. Kat agpanunot ka iti pamuspusan. Ay nawaw, diyak ka muna niya taramidag bakal. Kasla mabagtita ka namang pampanunaw. Dayta ti ganabem. Dayta ti pagbanagam no ipalubos mo nga apal ti agari iti kaunggam lakay. No siyak ti sika, agbalbaliw kan. Saan nga amin abanag katrumbeng nga apalam. Ay, nawaw! Agbalin
ka anaragsak kadagiti naragpat ti padam a tao. Di mo ipalubos nga agari ti apal iti kaunggam. Taamangan no isupay ti mangitundakin ka iti pakaysagmakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay pa'y apag na Andres Lakay. Apay aya. Ay, umadan iti kalay sa tikabsat ko. Ngam awan pa'y pulos ti makukwartamit. Apay, adabayadan niyo? Sandamot kiti adumaw dawad. Ngam pampanunutak lang ti kwarta nga aramaten tayo. No matendar tayo iti kasarda. Saan mo't amasapol adakkel agatad ti may tugot Lakay? Tinapatag kat ada pang regalo kan pagplete tayo. Mabalinan ti 5,000. Naa, uman anay ayamat ti 5,000. Mano kumaaya? Ay kat 15,000 kumaa. Ay nawaw, nagdakkel mo't tan? Wen, tapno sigurado. Anyat amom ngay. Ang mga no agkasapulan tayo iti kwarta. Kabayatan ti kaadda tayo ijay. Agtipid tayo nga Narigat mo't no umutang tayo. Isupay manan ang mapampanunot. Siya akong tad panunot iti pamuspusan bakit? Kitaam tasaan manan akong kumpurmi agamit ti salsaldam dita. Ado ka di pa iti ipaaramid mo, Mari Lorna? Agparuot kan agpamula akpay mare. Apay ka de. Adang amin lakad minton umaya lawas, Mare. Kasarti kabsat nila kay ko. Manong aldaw yu ijay mare. Talo aldaw laang mutkit di Mare. Di urayan ka. Saan aras ti iparamid mo, Mare? Saan matkit de mare. Umatender kayo pay Ituloy tanto nagsubli kayo. Tapno makainanakak matlaang. Agyaman naklaunay tamawatan nak, Mare. Anya ti aramiden ta ita, Mare? Ituloy ta ati aramiden ta idi kalman mare. Numalpas, rogyan tametten ti agruot. Umunakan ta sumuro takto. Gumatang akpay iti meriendata. Kung naklakit din o sino tinakamotora si Mangpet, si kamot kayang pari. Ang mga no dati kwartam dita, pare niko. Ay nawaw, an-anwam ti kwarta pari. At dangamin tilakad mi inton Lunes, kat kurang tikas on hand mi pare. Umutang ka pari. Saan pare? Isaldak ko mati motor ko. Anyo, Di ka madanagan. Ta saan mo't amabayag pare? Uray makabulan laang no iso. mano ti pangisaldam iti motor mo pari. 15,000 lang pare. 17,000 to. Ti sublikan ka. Agaramit tayo ti kasuratan, akalpasan ti makabulan, katagbayad kan. Ngun pare. Ay, agyaman naklaunay pare. Nalakakaamasit kan. No saan ka lang agayam? Saan ko nga awatan ti motor, nga isalsaldam? Ananwam ta motor ti kumparem ni ko anak kaw. Insalda na dito, nanang. Anya? Diyak ko maumanugot, ngam kasapulan na kanumot nga 20 kwarta, nanang. Nalakakala maasyan anak kaw. Sapay la kumatag tong palti kumpare iti tulagan niyaw. Adati kasuratan ngay naramid ko, nanang. Wan, adati kasuratan. Gamsigon ka dagiti kalugaran tayaw.
May sama dayjay nga Andres ang narigat akasarsarita, no kwarta ti saritaan. Nagtalakak lang kan kwa na, takumparik mo, nanang. Ada kan kwa na, no dadaulan na, ti panagtalag ko kan kwa na. Ay nawaw, awan matan ti motor tayo lakay. Diyak matan makita. Di ka di madanagan bakit? Saan dati nakaw ti motor tayo? Ay nawaw, nang iparadaam nga rod. Iti ayan da pari ni ko bakit? Ay nawaw, apay nga da iti ayan ti kumparem da ita motor Ala, ito, kalpasan ti makabulan. Ang pudno ka man kanyak. Insaldam ka di ti motor tayo. Uwan bakit? Ay na, Andres aya. Saan ka di nga imbagakken ka saan akong kumpormiti salsaldam? Kasapulan tayo nga rod ti kwarta bakit? Dahita ti bagbagakken ka. Masapul adakkel agat at ti ibulsam no adda papanam. Di mo panunutan asikan tumet lang tagparikot no panagbabayadan. Naa, adamat ti motor ni Andres iti paraangan nyo, antikura. Ay na, insalda na ken kasinsin mo anikaw. Anya, ket no agdinamag dito'y lugar tayo ti style day nga Andres, no adda ti gamit nga isaldana. Ay, anya nga minan ti masapul mo kaanakan. Umay ko lang itudtoy natin kada kayo, ante. Ay na, nagadumag kaanakan. Nagalaam itinatang. Mula may kinanang, ante. Nabayag mo't nga minan idinaudi asim marungkar kayo iji balay. Kagagay ati ano si pakakumikuman na. Bisi ak mga men nga agar-aramin iti pigadan. Iso adya kun masangaw tiyag bulak baul. Nalpasan ti kasar ti kabsat mo lakay. Agawid na yun Intun bigatan bakit? Ay nawaw, kasanumat ti trabaho nga agunuray nga May saal daw lang mo't. Wen angam sayang ti maisal daw. Tapno makapag-relax ka mo't laeng Ti bagamkit de, kayat mo ama ibus ti kwarta binulod mo, sakbay nga agawid ka. Arak tumanan ti papanan ti nabatbati a kwartam. Ay, italaeng mo't bakit? Wen ngam adda nga rod pangalaam iti bayad mo. Siyak to ti agdiskarte. No siya, agawid akon. Umuna kami nga agawid ka dagiti ubing. Adamat kit din ni nanang ang mga wir kadakwada no agtrabaho Ne, ay kat si ka no kasta ti planom. Di sige. Awan mo ti manglakpad kan ka. Maibagam ti kastaga puta adda pa'y kwarta nga igam mo. Ala gastos now, parikot later. Da kayo laang samot kadagiti ubing tinagawid, maray. Wen tasaan mo't akayat ni Andres ti agawid mare. Ada nga min igam na kwarta ket. Ayun, nadamag ko nga insalda na ti motor na iti kasinsin ko. Kasta nga rod mare, 17,000 ti bayadan na iti kasinsin mo. Ni, dakkel mo't gayam. Wen ata nagturad mo't mare. No kasta nga min nga da papanan na, masapul adakkel agatad ti ibulsa na, uray saan mo't akasapulan. Isuntumit lang ti agparikot no panagbabaya dun. Dahil tat ibagbagakkan kwa na. Ngam nagtangkan ti ulo na mare. Iso pa yan ti agdisdesisyon. Di nakpay mat salud-sudan sakbay nga agdesisyon. Una yan ti kasta klase ti asawa, mare. Sakit ti ulo. Iso nga agdwa-dwa ang makiasawa. Ta mga numakatumpo nga iti kaskin nila kay mo. Ay katlalaingam ti agpili amare. Tapno saan akas kanila kay ko ti mapilim. Ada ka din swildom ni ko anak kaw. Ne, an-anwam ti kwarta, nanang. Adalaan ko magatangag. Kurang ngamin ti ganansya kadagiti pigada na lakok kahit. Sa anak pa yan nagsweldo. Nga madama ti urayag abayad ni Pari Andres, nanang. 17,000 na yay. Ay, wan. Makabulan ang tinsalda na ang motor na ito no may alawas. Nanang, makabayad mo't siguro. Ta makabulan mo't tinagtulagan mi. Sige. Ano sa klangan nga orayan ti bayad ti kumpare manakaw. Makabulan ang ti motor nga insaldam. Apay adi mo mapanalaan. Kurang nga rod ti kwartak bakit?
Noan niya tinagtulagan nyo iti kumparem, agtungpal ka. Kahit anya nga ro ti maaramidak no kurang ti kwarta. Ay nawaw, saan ko naparikot dayta? Makauray mo't siguro ni pare Nico. Nagturad kan tumet nga umutang iti dakkel agatan. Masapul aya nga min adakkel ti kwarta nga ibulsam, no kasta nga agbulakbul ka. Ay, bakit? Amangan kid din no dati tangdan mo dita. Tabulodek pa'y. No addaman, igatang ko ti mausar dito'y balay. Apay nga minaginastos mo amin ti inutang mo. Manulaang matiplete tayo ah. Saan pa'y nga imabot iti 5,000? Noo, adda pa'y motor ni Andres, nanang. Sa mga imay ni Andres. Kunak lagi di, na imay na inala itay. May saal daw na guruurayak. Nga mawam matimay. Naa, apay ngay. Anya nga tanumapan kalangan iti ayanda. Ay, man laangan. Ang mga nalipatan na, nga dati responsibilidad na kanya. Apay ngay pare, nalipatam samot, tirumbang abayadam kanya. Ay, kastoy ngamin pare. Diyak kaya't amangag, ti anyaman arason mo pare. Tanagtulagan da, kat makabulan laang. Ay, pare. Awan pa'y ngamin ti kwarta kita. 800 pesos laan ti adda ditoy. Ay nawaw, sana mabalin di kasta pare. Awan maaramidak pare. Taawan kat nga rod ti kwartak. Kasta nga rudan, ti rason mo. Di ka panunot, iti pamuspusan. Ay, di kamot makaawat pare. Uray danugan na kita. Awan ti mayawat ko kan ka. Pangasim pare, saan tay nga ubing? Ano sampay taguray pare? Kasapulan mi mati kwarta pare. Agbalin ka kumamot a responsable. Ta saan laang asika ti agkasapulan iti kwarta. Saan laang asika ti mangmangan. Ay nawaw, inruar mo mata motor ti kumpare manakaw. Aramatek man laangan, nanang. Anya, Nakabaybayag tumot nga agbayad. Makabulan ko na. Ngumdi, agdua bulan ng tamotor na nga insalda na. Ngumdi namit ko na nga agbayad. amangan no agungat. Bayam taagungot nanang. Ririn to manday ta. Tapnoam muna, tirik na no saan nga agtungtungpal iti saritaan ti may sa atao nanang. Marmarwam daya akong pare. Anya pa yun ti mausar ita Andres. Awanan ti motor. Ay, saan ko pa'y amaala? Takurang kat nga rod ti kwartak. Agin lalaing kan tumat anapan ng isalda. Anya nga ita. Awan matlangan ti aramatan tayo. Nan. Ay, nawaw. Umurmat ti motor tayo dayay. Kat, anya ko maita. Ni pari ni ko dayay Na, apay mo't nga inusar na ti motor ko. Agdua bulan matpimanen adi mo innalala. Uray pay. Awan iti saritaan mi. Nga usarin na ti motor ana isalda. Napunuan siguro matala. Pinagururay mong tumat ngamin itinabayag. Ay, nas ka na makasaritak daytaan ko. No siyak ti sika. Kompleto makit de ti inutang mo. Tapno maalam matan ti motor mo. Kasaritak Tabangan no magasgasan mo tan. Ita, amomon tirik na. No saan nga tungtong pal iti saritaan ti may isa tao. Motor mat ni Andres ti inusar ni kasinsin niko, antikora. Muwan tadabayag matanday dya ang motor ija balay. No kasta, saan pa'y anakabayad ni Andres? Wad, isuatap no makabaway. Inusar na din ati motor. Sigurado nga agasok ti agong ni Andres no makita na day tante. Ay nawaw, di oray agasok ti agong kinlapayag na. Sa bagay deserve na. Pasul na mo lang tadi na mo tagtungpal iti tulagan. Usaran mo ti motor ko, pare ni ko. Saan lang nga na minsan na nakita ka? Namin adun adaras. Dakas ka di. Ay, nawaw. Awan iti sarita antang usaram ti motor ko. Napilitan ka. Tanakabaybayag kamot nga agbayad.
Breach of contract inaramid mo. Awan day tayo di pinirmaan ta kasuratan na niya. Kasano? Na magasgasan ti motor ko. Breach of contract mo ta sa asawam dita. Umana iti amin. Sikat isaan na nagtungpal iti makabulan asaritaan ta. Makauray ka man kami na. Aging kakaano nga agururayak. At dakin ka no kayat mo amaala ti motor mo. Agbayad ka adagos. No saan pa yan nabayadan dayta itaabulan. Kukwakon ti motor. Marmarwam ka. Ay nawaw, agdardaras ka matlakay. Nas ka na makabayad akan pare ni ko bakit? Amangan ko naknutagi ko ang nan ti motor ko. Kompleto ka din ti 17,000? Wen, adda na diskitar ko. Kabaulang matgayam nga idiskitaran ka. Pagadalam day ta napasamak Uston ti salda no saan nga importante. Nalawag? Bayad akong ti 17,000 pare. Hey, kabaulang matgayam ngay pamuspusan. Ala akong ti motor ko. Wun, mabiit laeng ta irwar ko. Amangan mo't na nagasgasan ng dayta. Awan ti pagdanagam, ta inaywanak ti motor. Ay nawaw, Irwan mo nga rudon Tapno malpasan ti saritaan. wan kadi, relax lang. Isublik a kumpleto ti motor mo. Walang labis, walang kulang. Ay, agyaman aklaw na pare. Inton sumaruno, ti kan bang isalda iti gamit mo. No di mo amo ti responsibilidad mo. Makaperwisyo ka iti padam a tao, iti kasta ngar aramidam. Ay, nawaw! Nuan niya ti saritaan, agtungpal ka. Agbalin ka a responsable, kat aramidem noan niya ti maiparbeng. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Oh, agkape ka pa, Marshal lakay. Agyaman bakit? Kasla na unag ti pampanunuta ma. Adun samot man ti agpabagyo ita, bakit? Kaino ado ti kalugaran tayo nga agsapsapol iti pagluganan da. Anya nga ta, no imanehok man ti van. Mabalin mo, lakay. Sigurado amapunno ti van. Saan ka amalugay? No kasta nga raod, agpost kay ti Facebook bakit? Ipakaamom ka dagiti kalugaran tayo nga agbiyahe ak manan. Wan lakay, kaano ti planom? Mangrugi akin ton Sabado. Aginana akin ton bigat. Okay, sige, tapno at damot lang ti oras ko nga agbirok iti pasaheros mo. Dukas ta, agbiyahe man ni Marshall, ikyang anak ka. Una nang, ado ngamin ti kalugaran tayo nga agbirbirok iti pagluganan da. Manmano ngamin ang tagbibiyahe dito lugar tayo. Ay di mayat tano makaurnong manan. Una nang, isupay ang maigatang iti materyales para iti balay nga ipatpatakdermi. Ay uwan na, iti kasta ka malpasan ti balayaw. Tapno saan kay amarigatan? Pudno launay nanang. Oh, amangan kit dinoad dapay ti amuyong agbirbirok iti pagluganan na nanang. Ay ni Mari ti ring di talaod. Agdamdamag kanyak idi napalabas nga aldaw.
Awan nga tapay tinabirukan na nanang. Kurang pa'y itimay sa pasahero. Mapan ka iti ayanda, tada kayo ti agsarita. Jak ba kontak, tawang mga rudsilpon na dayjay. Un man nanang. Mapanak inton madamdama. Makikapiak pa'y man. Ay adama na bati asuman di ta anak ko. Isom ti ikapem. Kumusta nga iti listaan ba kahit? Nanayunan ka de. Kumpleto ka din ti pasahero. Un lakay. Ninanatiryang ijay laod tinang kumpleto. No kasta nga rod, matuloy ti biyahe kinton bigat. Adto'y tilistaan lakay. Adda dita ti address kan contact number da. Iso na laang, tawan ti contact number ni Nana Tiryang. Awan nga min ti cellphone da Jekyll. Isulangan ti umuna nga ilogan ko Amok matkid di ti balay da. Nasaysaya at pay lakay. Loadan ka matlaang, tapno adda pang kontak mo kadagiti pasaherom inton bigat. Anya tinagsaritaan yaw kadagiti kasinsin mo hilda anak kaw. Matuloy kayo kaday. Wan tatang, matuloy ti bakasyon mi ije Bagyo inton Lunes. Ay, gamada ka din nakasarita yaw pagluganan niya. Awan pa'y nga rod tatang, ngamplanok ti makisarita ka ni Mari Ikyang. Ay iwan! Ibibiyahe nila kay Nativanda. Baring agbiyahe inton Lunes, tatang. May bayat kag paisaw, no aglugan kayo iti Vanda, tapno door to door, nga umayda kayo sukunan diti balay. Wan tatang, mapanak to iti ayanda inton madamdama. Agsarita kami iti personal, kan tapno may reserve matlaang ti pagtugawan mi. Manu kayo ay amapan? 7 kami, tatang. Inukas ta nga raod. May mayat no ibagayo anasapsapa. Tapno saan kayaw, amaunaan. Si kamat gayam tagtuk-tuk-tuk Marihilda. Anya ti umay mo ibaga. Salud-sudat ko man, wag biyahe nila kay mo inton Lunes, Mare. Un mare, every other day ti biyahe na. Apay ka de. Agpa-reserve kami ko, Mare. Ay nawaw, agbakasyon kayon samot ije Bagyo mare. Wen, Mare, ipadas mo't Asino nga iti kadwa mare? Dagiti kakasinsin ko. Nilakay mo nga sana sumurot. Di namat kayat, Mare. Naimbag ka pa'y mare. Makapagbakasyon kay ije Bagyo. Ay no siyak, jakon masango, taado mo ti pakakumikuma. Ado ka no kat ti tourist spot ije Bagyo. Kan binggit, Mare. Isumat lang ti makitkitak iti Facebook mare. Mayat data. Makapasyar kayo umat iti sabali a lugar. Nalamin ijay kag. Isumat ti may sa akayat ko iti deja lugar, Mare. Mayat ti klema da. Napudot ka numat numaminsan. Ngam at least, saan agrabe kung nadagiti kalugaran tayo ang nagpasyaran ijay. Saan akas dito'y lugar tayo nga uray bigbigat kat nagbara ti panawin. Naku nampay mare. Mano kayo nga minan nga aglugan? 7 kami, Mare. I-reserve mo ti pagtugawan mi, Lunes nga agbiyahe kami. O sige, ilistak adagosan iti notebook ko. Tapno jak malipatan. O sure da ito'y mare No cancellation. Ay, uwan, Mare. 100% sure. Anya ti inyawid mo anak kasupot lakay? Strawberry ba kahit? Pasarabok para kan ka. Ay nawaw, gimatang ka pa'y lang. Nanginan sa mo ti strawberry ita. Saan mat ba kahit? Adda ngamin kahit na tiyambak amang isur-sur-sur. Iso agim matang ako na. Agyaman naklaw na'y alakay. Ikaktuman ni nanang. Sigurado ang maragsakan dayjay. Itulod mo adagaw si tayan na. Tamangan no ma-overripe. Sayang may. Wen, ilupas ko laang tararamidak lakay. Ay, uwan gayam. Adda ka diti nakasaritam a pasahero inton Lunes? Kurang pa'y ititanlo lakay. Nay, nagpartak a ba kahit? Time pa reserve ni Marihilda ti 7 a pagtugawan. Sa dino ti papananda? Agbakasyon da ka no ije Bagyo. Nasaya at madngarod ano kasta. Tapno adda ti ilugan ko no Lunes. Sige, panawan ka pa lakay. Ta ituloy ko ti trabaho. Agi na nakamatan, tapno adda pigsam nga agbiyahe manan.
Sigurado anabannog ka, tamano nga oras magtibiyahem. Oh, strawberry para kada kayo, nanang. Ay nawaw, naggapuan ti strawberry anak ka. Ginapang ni Marshall idi nagbiyahe, nanang. Ramanan nyo naimas matpiman. Agyaman naklaho na yan anak ka. Makaraman mananda tao iti strawberry ako nada. Ay wag gayam, kumusta mo iti biyahe nila kay Mau? Nasaya at mat, nanang. Pagyamanan iti apo, tasi kakarad ka si mangput. Masyapol nga every other day ti pa nagbiyahe na. Tapno saan unay ang mabannog anak ka. Wala nang, isumat lang ang tinagsaritaan me. Ado ti maak-aksidente ta. Masapol nga agina na. Tapno maliklikan dagiti pasamak. Kaasi dagiti pasahero no may ramraman da. Wala nang, kastamot lang ang tikanayon ko nga ibaga iti asawak. Sakbay nga agbiyahe, siguradun na nga awan tirikrik naan na, tapno maliklikan ti aksidente. Good morning, ikyang anak ka. Good morning, nanang. Nakaumay kayo dito'y balay. Kagap-gapok laang iti ayan nyo, idi na minsan ngal daw. Itid ko to'y abokado anak ka. Nalipatak nga intad, idi napan ka ijabalay. Wow, paboritok day tananang. So nga ron anang yigak. Amok a paboritom ti abokado. Ay ni Marshall ngay. Agrubrubuat, nanang. Agbiyahe man ngamin itan. Ay wag. Lunis gayam ita. Nalipata matan. Gagangay ti bumakit, ananang. Malang, tugaw kayo pa'y tagsarsarita tayo. Isu ti may sagagarak anak ka. Awam mga min maarami di jabalay. Anyat orasan, gamsan ka pa'y anak kasagan na Hilda. Nalipatam sa ta Lunes ita. Saan mo tatang? Ay nawaw, apay nga raw na di ka pa'y nagsagana. Nagpa-reserve ka iti pagtugawan niyaw, saan ka day? Tatang, saan kami gayam amatuloy ita? Aniya? Unay matan na gito ya tao. Diyak lang aruden sungsong batan, awag da pa'y lang awag. Narigat man piman ti kasta. Naka-reserve ti tugawan niyaw. Sa ita, kalaat nga ikansilya. Nagbabawi mo ti kakadwak tatang. Anya nga ron ti maramidak ngay. Naimbag kumamay, no inbagayo anasapsapa, tapno nakabirok na iti kasukat yaw. Saan? Tanala daw launay mag-in-cancel yaw. Ti vandaik yang ti agbusbusina iti parangan. Da kayo man ti rumor tatang. Da kayo pa lang ti makisarita. Ay nawaw, apay asyak ti baon mo ngay. Si kalatan at ti mapaan tapno ambawm ti bagbagam. Ay na, una yun day tatao. Busina mat abusina, di mat makaururay. Kasanaw, kat di ka matpiman rumwar. Anyang arod nga iti ekspektaram. Wanan, rumwaran. Nagdiretso ak dito'y balayaw. Tadi mo matsungsung batan ti awag ko. Saan kami gayam ngagpabagyo ita? Anya? Ay nawaw, di mo ka dinaawatan? Saan kami amatuloy ita, kunak? Ne, apay mat adiyo imbagbagaan na sapsapa. Sapay pito ato gawan ti impareservyo. Anya nga ron ti maramidak, kat isumat ti desisyon dagiti kakadwa. Perwisyo mat ti kastangar aramidan nyo. Naimbag kuma, no inbagayo ang nasapsapa. Tapno nagbirok kami ti kasukatyo. Dagiti kakasinsin ko tinagdesisyon, saan asyak? Inton sumaruno, siguraduan nyo ang matuloy kayo. Sakbay nga agpa-reserve kayo. Tapno awan ti parikot. Malugi kami mat iti kastangar aramidan nyo. Nalakalaan kada kayo ti mangi cancel mate. Na, para day talang kasta ti bagam? Sayang ti daduma a pasaheros nga in-reject me. Tada kayo mat nga ron nagpa-reserve. Di kuntakan yung manan na ida, parikot aya day ta? Ay, nawaw. Nalaka nga rod, kat agrubwat ko man ti biyahe.
Ne, nagsubli ka matlakay. Ay, cancel ti pito ato gawan nga impareserve ti kumarin, bakit? Anya, kat numayat ti saritaan may di Sabado nga imayan na dito'y balay. 100% sure ko na. Sanda ka numat matuloy? Kasano nga rudan day ta? Manulaangan nga iti pasahirom no kasta. Upat laangan ah. Una yun day ta amari Hilda. Agpa-reserve sana i-cancel. Okay laang kumaa. Ngayon insapsapan na kumamat ngayon baga. Tapno amo tayo. Saan mo't amabalin nga i-cancel mo ti biyahim ita? Tama nga no addapi man tinapatag alakad ti daduma pasahero. Kasano ngay bakit? Agbiyahe akpay nga rod. Malugi ta ah. Ano sa mun alakay? Bareng adda ti aglugan di tadalan. Kung takag matlaang ni kasinsin Freda, amangan no awan pa'y tinagluganan dagi jay, isupay ti do ama inayon. Anyat na pasama ka nakaw. Apaya nagsubli nila kay Mau. In-cancel ka numo ngamin ni Mari Hilda ti pito atugawan nga impareserve na nanang. Anya, Marurudak iti day taatang dilugi kayawn. Sayang nga rod nanang. Naimbag taadada ka sinsin Freda kun ti asawa na, iso ananayunan ti do ti pasahero nila kay kong. Talaga, mahilig amang i-cancel day ja, Hilda. Saanan makaulit pa'y day ta babae nanang? Saan lang gayam adagiti order na iti online ti i-cancel na? Agraman tugawan nga in-reserve na. Talaga nga, dati tao kasta. Kaslasaan da tao akasarsarita. Di da nga mo nga ikanti importansya ti banaw ken oras ti pada da tao. Tilang bagi da ti pampanunutan da. Ayom di bali anak ko. Dublin to ti grasya ang maawat tiyaw iti asawam. Agpauit kan tumanan iti materialis. Tapno malpasan ti balay tabakay. Wala kay, medyo dakkel mo tinaurnong mo kat makabulan laang anagbiyahe kan. Wen nga rod bakit? Uray no nalugi akiti naramid ti kumarim. Nakabawi ak matlata. Pagyamanan ta iti Diyos lakay. Anya, ituloy mo ka di pa itagbiyahe? Wen bakit? Ituloy ko ah. Sayang mati maurnong kumakait. O sige, agpost tamanan iti Facebook lakay. Kita no dati agpa-reserve nga alanganin. Dawatam kiti iti down payment. Narigat no adamanen ti mangi cancel iti ipa-reserve na. Inton kwan, isuda pa iti naturay nga agsao. Wan lakay, kasta talaga ti aramidek. Lesson learned lakay. Agbiyahe pa'y ka din nila kay mo, Mari Ikyang. Wan, apay? Agpa-reserve ako maiti may sa atugaw, Mare. Andaman ilakad ko, ija bagyo. Ay nawaw, kalpasan tinaramid mo. Naturod ka nga umay agpa-reserve. Ay, sure day to yan, Mare. San kun nga i-cancel ta napatagtilakan ko. Pasensya kan Mare, ngam naka-reserve amin titugaw. Nakitak ti post mo itay, Mare. Ti kunam kita dapay 5 abakante. Ay nawaw, saan gayam ana ihay ti post ko kenkwana. Maasyan ka kadikanyak, Mare. Awan ti daddo mapaglugana, katras ti lakad ko inton bigat. No talaga akayat mo ti agpa-reserve, mangted ka iti reservation fee, Mare. Reservation fee? Un, bayadam ti kagudwa iti pletem, tapno sigurado adi mo i-cancel. Di ka madanagan, taikisay tayo iti pletem ti down payment mo. Awan ka di ti panagtalek mo kanyak, Mare. Amumon ti sungbat iti saludsud mo, Mare. Basta siya, no down payment, no reservation. Makapasuron mo't day dyan, Mari Ikya. Ay nawaw, anya launa iti pagpungpung tutam anakaw. Napanak nagpa-reserve iti tugaw itay. Dawatan nakit din iti down payment. Kahit nangted ka. Saan Adaya kas jaymot. Ay, nukaskan ka na asam amang i-cancel. Talaga kasapulan ti down payment. Natruma na siguro piman iti inaramid mo iday. Hagasam tayo pito atugawan nga in-cancel mo. Ay na, makapasar.
Sa pa importante tilakad ko. Saan kan tumatawa ka sa sarita, anak ka? Anya saan atawa sasawan niyo matatang? Amom daytan, sana na masapol nga ipalawag ko ka. No kayat mo ti aglugan, bayadam ti down payment adaw dawaten da. Saan kit aday tan naturay ka pa ay ngagsasaw dita? Ay, nawaw! Nubasol mo, agpakumbaba ka. Makisarita ka anasayaat. Saan ket aday tanaturay kapaylaang agsasao. Ikam kumamet iti importansya ti bannog ken oras ti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti kunam itayan, Kristi anak ka. Ada trabaho nga pa-applyan mi iti gayem ko, nanang. Ipadas ko mamatag trabaho ija bagyo. Ay nawaw, masapul ka di nga ija iti pagtrabaho manakaw. Maanusan, nanang. Mailiw kami kidi akin ni tatang mo. No iti adayo a lugar ti pagtrabahwam. Saan mo't analaka ti mang sarungkar ken ka ijay. Nang runa ka di mi mo't kabisado ti bagyo. Aglugan kay laeng itiban, wenno bus, nanang. Sabaten kay tulatan ija terminal. I-text dak laeng no kaano tapno ammok. Sino nga yan ti kadwami kin ni tatang mau no kastagayam ti planaw. Agurdungak laeng, nanang. No adda maurnong ko, di agnegosyo ak dito'y lugar tayo. Awan tumatius to pagtrabahuan dito'y. Adda pakipordiyaan ngam saan mat akanayon. No kasta trabaho gaya man ni Krista, iyay bagya bakay. Wala kay, napanda nag-apply iti gayam na. Ay, gusto no adda pag-applyan da ijay, tapno makaornong man. Ijay matlaang ang ti pagnaudan na lakay. Agabang tukanaw. Ay, may mayat manan. Tapno sana mabandaw ng agbiyahay. Madanag anak para iti anak talakay. Ay, nawaw. Anya launa iti pagtanagam. Kasaan matan nga ubing ti anak ta. Awan ti mga sikasukan kwa na ijay. Haha, si kakit di mabakal. Amo ni Kristay, tararamidan na. May mayat matlaang. No dati pagtrabahuan na ijay. Tapno dagaw sa makaornaw. Okay lang kan ka nga agtrabaho ti anak ta iti adayaw bubong. Uwan pagsayaatan ng tumo day tabakat kat. Nulapdan ta. Anya nga iti mapasama kan kwa na ditoy. Katawan mo ti patawid ta, amulaan na. Si kamot gayam ti masalaw ko, Mari Kristi. Kumusta kan? Nagapuhan samot ijay bagyo. Nasayat latamat, Mare Angela. Uwan, adalang inasikasok ija bagyo, Mare. Agtrabaho kan samot tan ijay bagyo, Mare. Naalam, Mare. Ipadas ko mamat. Anya nga iti inaplayam at trabaho ijay. Ay, kwa, Mare.
Supervisor. Ay nawaw. Mayat nga rod ano kasta mare. Ni Elisa akalugaran tayo. Janitres kanumat iti may sa amol. No siya, jak kaya ti agbalin a janitress mare. Jak lakit di maanusan. Nagasat ka no adda ti daddo mga apply mare. No da kami ako no choice. No anya ti adda. Iso ti anusan me. Nakabaybayag kamit bakit? Itluglaang matimapan mo gatangan di tay store. Pasensya kan lakay. Naranaak ngamin ni Mare Christy di tadalan. Siyempre, nagsarita kami paimot Nay, anya man ang tiimbagbaga dahi ako marem kan ka. Agtrabaho ka no ije bagyo lakay. Ay, kadmayat nga rod ano kasta? Awan mo't lang ti pagtrabahuan na dito'y lugar tayo. Amom no anya ti posisyon na lakay. Anya ngay ka no? Supervisor, Supervisor te? dayta ti jakon sinaludsod. Nagmayat adenggan ti trabaho na. Supervisor ko naman. No sa anak ngagbidot, na nga tumatlaang dayjay a posisyon. Anya gaminan ti trabaho kay na playa mi ti bagya. Kristi anak ka. Supervisor tatang. Supervisor. Wan. Supervisor iti maysa a hotel. No sa anak nagkamalay. Nangataw a posisyon day ka anak ka. Ay, wan tatang. Siyak ti boss. Naimbag man tanaawat ka. Ay, syempre, atatang. Nalaing to'y anak yu. Amuyo ka di. Ado kami ang nag-apply kat siyak ti pinili da, tatang. Ay kat congratulations anak ka. Say-saya at matitrabaho mi jay. Adamot lang ang anak yu a supervisor, tatang. Saan asinsinan nga hotel day jay? Hotel dagiti sosyal ti pagtrabakwak, tatang. Agrobwata ko, nanang. Awan ka di tinalipata, manakaw. Awanen, nanang. Mala, agan anad ka ba't ijay anak ka? Uray da kayo ka ni tatang, Agan anad kayo mat ditoy. Di liwayan ti mangan. Di mo liplipatan ti umawag anak ka. Wen, nanang. Umawag kada kayo no sa anak abisi. Okay nga raw, danak ka. Agan anad ka mo't iti biyahe, ma. Wen, nanang. Mala, agpakada akon tapno sa anak amala daw iti biyahe. Nagrigat lagit diti kasto, lakay. Hey, maturog ka ba't gabinan bakit? Anya turasan. Sa anak ka raw da makaturog, lakay. Dua laos lang nga di mo nakita ti anak ta. Kailiw ko launa yun ti anak ta. Kasapulan na nga raw trabaho niya bagyaw. Saan mo ta mabalin nga agil-ilad lang dito'y balay? Anya nga tano'y bagata nga agawid lang. Ay na, sana mabalin di kasta ka panunutam. Amumay, supervisor iti may sa hotel ti anak ta bakit? Mayatan na jaya trabaho na. Ang pudno nga ta, supervisor ti trabaho na ijay. Na, si kakit di mo't bakit? Sa masiguro nga ibaga ti anak ta, ti sana pudnaw. Anya mo ti buybuyaam, Angela bakit? Ti video ni Marie Christy lang kay. Nagmayat man ti hotel a pagtrabahuan na iji bagyo. Talaga a hotel dagiti baknang. Mayat pa'y ti posisyon na, ta supervisor adagos. Kita ti impos na a video kun ladawan na. Kasta ti uniform da? Wen, Sa dino yung bagyo ti pagtrabahuan na ya? basta ije bagyong uray ibagana, saan tay laeng amuno sa dino. Hello, Christy, anak ka. Imawag at nagsweldo kami, nanang. Mangipaw itak iti groceries kan kwarta kada kayo. Urnugam kit day para itinegosyo nga arapaap mo, anak ka. Ay nawaw,
Nalipatan yun samatan a supervisor ti trabaho dito'y nanang. Dakkel ti sweldok iti pinulan. Ada akong dito'y terminal. Ipawit ko langan kada kayo. Sabatan yung matdita paradaan. Sige anak ko, urayan mi nga road. Agyaman naklaunay. Agawa ang tagpulos lakay. Sumangput ti biyahin ton madamdama. Amang anudyak mabagkatimpaw iti anak ta. Muna ka gaminan iti paradaan Saan ang mabaling? Ay nawaw, sumarunuak matla dagaws. Amok ti ugalim kag. Sigurado apagurayan naktumanon itinabayag ijay. Ay, mabait lang nga raw, tagpulos akaw. Agawa am kunak manan. Wen, di ka makaururay man. Is-istoryaam ka no magayam a supervisor iti sikat a hotel ti anak ta el mabagay. Ay nawaw. Anya kumatidakas ijay ngay lakay. Pudnumot a supervisor ti anak ta. Wala, gamdi mo mat ipasikat Maday ti kasta bakat. Asinaw tinangibaga nga ipaspasikat kaw. Kadagiti kalugaran tayo matlaang Nakita dala siguro ti pawit ni Kristi ang napantasinabat ijay paradaan ijay. Iso nga umapapal daman na nakasta. Ay, unay kan bakay. No di dasal sa ludsudan. Saan na masapol nga ibagam. Aguli makalagan. Tapno di da ibaga, anaparamag ka. Nag-text ni Auntie Soledad kanyak, puldo lakay. Anya timbaga na. Agawid da kano asa nga pamilya. Ay nasaya at matano kasta. Tapno addaman ti agnag di ti dakkel abalay a pinanawan da. Agbakasyon na laeng lakay. Mayatan ti biyag da ijay abroad. Ay nawaw? Kunak ano dito'y damutin nga agnad? Saan? Mayat nga ta ti trabaho da nga agasawa ijay abroad. Ijay matlaang agtrab-trabaho kan agad-adal dagiti anak da. Sa bagay, iti kinabayag da ijay, kat sigurado nga adon tinaipundar da. Tulungan naktuman nga agdalos iti paraangan da lakay. Ay katuna, day talaang gayam, bakit? Kristi? Auntie Soledad? Oh, dito'y matgayam ti pagtrab-trabaho ang balasang. Ay, wan auntie, mayat da ita. Makaurnong ka, uray sa gabasit. Tinapatag kat adda maurnong mo. Wan auntie, jak impagarup nga check-in kayo dito'y pagtrab-trabahwak. Agdiretso kami kumaiti lugar tayo. Ngam kayat nila kay ko ti agpasyar dito'y bagyo, sakbay nga agawid kami. Kasta ka di, auntie? Ala, panawan ka pa'y. Tapno saan ka mataktak iti panagdalos mo? Pasarabo may para kada kayo, Angela ka anakan. Agyaman naklaunay, Auntie Soledad. Agyaman akmat. Ta dinalusan yo ti arubayan mi. Itad kunto ti gunggunayo inton bigat. Sanan, Auntie. Tulong mi dayjayan kada kayo. Ay, sana mabalin. Rumbang lang amang tadak iti gunggunayo. Ta saan asinsinan ti agdalos. Ay, wan gayam. Nakitak ti gayam mo iti hotel ang nagturugan mi ija bagyo. Auntie. Supervisor kanupi man iti may sa asikat ang hotel ijay. Supervisor? Wen, isuti ko na, Auntie. Cleaner samat ka anakan. Madama ka ti panagdalos na edi nagkita kami. Anya? Agawid ka na ni Krista inton bigat bakay. Awan trabaho na. Agbakasyon ka no, pay. Apay akasla di ka naragsak. Pudnod sa mga tagwarwaras ada maglakay. Ay nawaw, anya damag mananday ta. Saan a supervisor ti trabaho ti anak ta ijay bagyaw. Ay nawaw, no sana supervisor, anya nga raw.
Cleaner ka no, mag. Anya, Ay, nakababain ka dagiti gagayam ko. Sa pay imbaga kadakwada supervisor ti anak ta. ay, nuapay mo ita nagulbod pa ilang ti anak ta. Diyak amo iti dayta, Kristay. Diyak amo no anya ti aday ti panunot naman. Oh, apay akasta tila ngayon, nanang, tatang. Apay matakas jay tinaramid mo, anak ko. Ah, anyat kayo tiyo sa nanang. Sana masapaw nga gulbod ka. May papaniti trabaho, manakaw. Ah, ay, kwa, tatang. Nadamag mi asan kaya masupervisor ti trabaho mi kay bagyaw. Eh, tatang. Sabay panpanakil ka kadagiti ko kumarik. No apay nga may na nagulbud ka kada kami. Gaputa mabainak, nanang. Nakababain ka dagiti kalugaran tayo no moamuan da a cleaner lang ti trabaho. No amuyo a cleaner ti trabaho ijay. May pagpanakkel dakpay nga ta. Amo manakaw. Awan, di nakababay na trabaho. Uray anya pa ya trabaho dayta. Tinapatag. Kat nadalaw sa trabaho. Pasensya kayon, tatang. Nanang, pasensya kayo no nagulbudak kada kayo. Di mon ulitin ti kasjay, anak ko. Husto ni tatang mo. Di mo ibain ti trabaho, amang bibiyagkan ka. Kunakon ka, sika talaga ti sarsarunwak, Mari Kriste. Kumusta kan? Nakita na pailaang mat. Kumusta kan, kunak Mare? Diyan ka mo ang nagawit kagayam. Eh, kwa, okay aklaang. Nagawid akta, agbakasyon man pay. Itikas na nga itsuraam, kat madlaw asaan ka nga okay, Mare. Ada ka di parikot? No addaman, sigurado adinak tumaawatan. Aguray ka, Mare. May papan ka di dayta iti trabaho mi di bagyo? Wan, naragsakan. Siyak ti pagsasaritaan da di tatirse na itay. Ay saan, Mare? Kinapudno na, maasyanak matkan ka. Ti ibagam, naragsak kayo. Naragsak kayo, tanay babainak itintero a barangay tayo. Ay nasaan nakakasta, Mare? Ti maibagaklaan kan ka. Kitdakas ti agparamag. Janitress ka man, cleaner ka man, dishwasher ka man, wano anya pa'y atrabaho dayta. Okay lang. At least, amom aligal ti trabaho. Ay, nawaw! Uray anya pa'y ti posesyon wenno trabahom saan mo kuma nga ibain. Tinapatag kat legal kan nalinis ti trabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.